агруппа шеттон эрэхтэрдэ эрэшэй вашэнд бускай яракунду карачлар тэптэри тэннэвит кёхэ грамматигар Яхаттан аюкка бэта кротик кахайстыбатын көрүнөр кетигер чайрур кетигер эбети белемнир кетигер деп күрдүк анан абдактан аста бэддигестаакка булуп бутемия аста артак бут токтото волонтёрдо сүрдө сүрдү күлөлөрнөр кебер бүтүн растатылар ону та халкы эттөнөр бут эттөн киле аллы тусталлар маннаттан бу группага кракыулар ий болла ол курдук Аял Никипера, Билю, Онна, Ленскайтян, Ульбан, Алексея, Тустулларга, Бретес, Туспите, Олтумигар, Билю, Тустуга, Аял Никипера, Кайлах Таккан, Халкы, Кюрахтагар Болла. Тера, Билигин, А группага, Игин Никития, Дюкускайтан, Айсен Алексеев, Онна Хотугулуилин, Федеральный университет, Дмитрий Ноев. Я Кири Гердар, Кюрахтагар, Кири Гердара. Окурдок кен Дмитрий Ноев холобор үч түгөл үч көрүнгө бастан турар антан Айсен Элисеев. Билген бу краягына хатта 10 киле лактырган бе. Уракта хибитиге уруш жөтө кеми кишени хер кени билген 10 киле школа бара хога агаяк школдан лидер саттан калган дер. Жана атактата. Атактата Айсен Элисеев. Белебит, ну-ка, мам, блин. Кубербит, блин, блин, да, не мне, короче, ты ничего, я не могу, серых тех. А так там, блин, бег, как триен, пула ты ее хочет. Я вот так, ок. Вот ты, ну, ок. Тирина, ты улар. Ты как улар на... Ты как улар на тирина, ты улар. Я на джо, да, улар. Айсен Элисеев, ты кускай. Кейн Хурна. Он на икиш кейтен. Улла. Я, халкы. Халкы кызыл көмүш медалдики, финалдики айырылыбыт. Айсен Элисеев, көрөн кимеге? Быйылкы тыгын ойнуутун арыйыта жакка. Тыгын ойнуутун улуш күчөйтүк. Кыбакташ бүтө Айсен Элисеев. Каталаганы көрөбүт. Же оолу достойна, достойна кыйбы курдук. Туттан каптан түбүктөтө, же бет шүй кыйы болду. Жана киш пара А группага. Кыхыл мүндүктөн таккан турар те мекен. Өлөхмөттөн, өлөхмөттөн Алексей Емельянов. Уна бу кыок мүндүктөн кебейттен Алексей Уваровский. Яра Алексей Уваровский, уна Алексей Емельянов. Атайры спорты мастера Ацайка. Алексей Уваровский, блин, 11 очколах. 4 местага хэрэбит. Улан тон Алексей Варсайга дах эпитах тону кебелер билген тон касайга ош жугай оскола мешкан тагыста бу Михаил Иванов кен дах таланнак дах жогурдак уна хүрүнөн тон багалак тренер бетеп туспа уроты кебеи капсайын төрттан тагында жакып Уротан бу Алексей Варский, Олсковны билет турат. Ким бир аз футболоктак. Бул Хинтон кини капсагая бэти уроты. Бэткө дүт, ол шөйдү атактан алды. Атактан алды уна Раскейни. Раскейни хитиште Алексей Варский. Кебеи. 1 минутта эгер. Яра Алексей Варский, сүтүк көрөбөт. Ол финалдеки өшөрлөктө кардылган эле. Не билген каталаган. Ол сават, сават. Динак капсай мастардын күттүк. Бет. Эрелле камсын ылыр оңорос. Утурлаха чыкты көбүрү булдарда. Атысту аланда Яра би яхолган кирехине хапсы хекелле. Кыхыл мүлүктөн чурап чыккан Андрей Пугачёв. Уну кини тары лидер бут. Кырыкты хебит лидера. Амматтан Леонид Пилипов. Не Леонид Пилипов деген оюн тур улуш элбек катыш биттеле. Бу кайта эле биле күн так күнө так кабата. Кими курду. Кочу боту кыхыл уак кишен тан. Илдирах убут. Деген кыйлаган. Кетишкет ага, олду боллар. Бу
Лишь конок. Манчаран улар пиктешви. Белем на котрес билет лидер болгар. Кине уштегол уш ванна тутум эркирен. Эре дахсе бир тетим нахтек дикка. Курахтехен. Пока курахтехи бит лидера. Нера Андрей Пугачев. Чурапчиттан. Кылмынок кылшотик тагаты. Ванна кёхмын шотик таг Леонид Филиппов. Андрей Пугачев бета огор дагаттан мастер дегеннан жарыктан мыт. Спор мастера, республика чемпиона. Бета мажаны кыштак. Лиген бу. Ок. Бир бал Андрей Пугачевка дейт. Тан көбір бір үшті дағыны баға құрылик, оның олақтар олық әрінелілер асамы бір-бірге болып бұд. Бір-бірге тұсты бұттыра балтыра мүніті болып бұд. Иткен ал мүніті қалыла. Нәрі білген көрек бұд. Бұдия бұғарын үтін. Бұдияттан баға тылынан Андрей Пугачеву әрітті. Тылынан әрі. Илигинен ник тарбаканан билемеген. Яра тутустулар, болота тутустулар, катышсан көрөлөр. Тенинет Филиппов бете огайдан көңүл тустуна жараттан бизим билебит. Мунун эме тустуга олус жугас. Туктара каттарга да көстөр он тукута. Тустуктара ким үйдө? Тумна деген уюнтан урасты деген бу манчары мына көбөрүйөтө. Бу яхандан аксара бу Леонид Филипповко олус ген хеп түбе хәр болла билен кини бәтин бир яхнахтарын кытта көн көсө хәгәр онан та лидердан ихере кайдара токутук спортивный көрүнен тәннәһеннән шәп курдук дигән аңютун бир лидера бир сулуга бу манчара нютуга лидер болара шәп курдук яра тотустулар Коннуктаан барда. Жара катышалар болотта. Оп. Жара оппа. Жабри туура болотта. Туура болотта кыкта. Оппа. Кыркетта. Леонид Билипов. Жара. Шотике оскола жан көңүл тустунан жарыктан мыта. Өттө жакка. Ол. Ол шведек. Бирге берет. Атаганат дебен. Олок Кыргызбай. Капсагай приёнунан. Кыйдет иште. Леонид Билипов. Он на халке финалка пара. Леонид Билипов коронасты бит. Яра бакениттен аны намтан кыгыл муннуктан кыгыл шортиктаг Сергей Гоголев. Он на кёх муннуктан абыйттан Алексей Лебедев. Яра Сергей Гоголев. Нам блин үч мистер. Бу Николай Дяконов, Юрий Эберштаб, халықтатынан ол олық шөйді білімнен мет. Білген бәкке кейсі әйтгер, осы түмікке үші әр. Онан Сергей Гоголев. Икі күн түмігінен Манчара Ньютон бір, бұл бұна көбөрі ебіт, бір арылыты яққа. Құран кебейін, қығы мұнды. Оқ! Жара көттігіт, ұтырылы ғатшыта, Алексей Лебедев, атақылан манан қыртық сұқстар бұтын туғанан Сергей Гоголев көйіні ұрында. Жауына бала хинетін лаппа тұпсанды, әргей. Жаттандан, үйтен наставниктар, үші бәлер амалара, атақа елгіра. Сергей Гоголев, қамсан үйтігер көттігітті. Ол қадыр бастан, үттің оғыз бұл хайне кейбіде, ұнықтан ұтырылы ғатшыта арықсан. Көрін, көттігітті, он олыс қолқытық. Балахинине хепке хын алар. Устата да бистә. Антан Алексей Лебедев дә китик. Кы булды. Шу бада такка килә кудды кете. Уннаты. Сыга калты. Кантанан хатыр буттан авараттан көрәт билер. Улты. Кылмычы кайбатым дәл. Чаты хатты спорт ата спорт була. Хасагай. Кабас карата диллер. Бу манны көрдү бит. Нәрә халкы баланы һәбет. Билген көбөргө тагыштылар кыгыл мүнүктөн Мирнеттен Андрей Шеменов, онун кыгыл мүнүктөн Моматтан Леонид Никулин. Маган Андрей Шеменов ош өйтүк. Кыйын турар кеш бастык уругар, онун бул кеш урукка бекете хебет. Эми онун камсаныгылары катылы деген. Нера көбөрбүт, көрөт. Қаракеш иттәк, алды болақтан ұсылуы бейір бала.
тренера. Күнүгөрөчүлөр, биеттен национальный бүлгөбөрүя күрөгөт төннөбөт. Бүгүн билигин тан каратак ардактан каракей токтобул бола дибита. Ол көнүттен күрөктө хевитен салгыбыт. Билигин бала бу үш курукка. Хетте онта такка яхна батурда бу киши айдалар үш курукка көбөргө көрөгөт кыл мундуктан. Билүттен Дмитрий Петров, онна күрөк мундуктан Амматтан Борис Дюшков. Там как мы нутан то видим, тут стоят Борис Дюшков, блин, не, какие конкретно там бир лидер болар, он киньяка аммалар, худаган эренеллер, Бориска, блин, бог хапсаягар, что идут тут стан, во все тюме к, идут места такан, ухун, чин, кабискан, очко, бир кайла очко бир еден, кетеллер, яра бир очко Дмитрий Петровка. Кайда ген болла, яра, раз кайны хитисте Дмитрий Петров, билю. Яра, билеген икки спара таққа, икки спара хүш курукка, о курдук, бу курдугет Дмитрий Петров, билю. Каталаханы көрөбет, ите аннян до конца иттен үлләте ген, он нас уларда ген. Кайда Дмитрий Петровка бетлер. Билиген бу пара кандидаттан Усалдантан Никита Новгородов таккар көрөгөн бу кыл мундуктан кыл сортикта онна күйөк мундуктан Абыйттан Петр Черемкин. Олактар бир группада тутталар. Олактар бийди котор улактар. Там блин, мы на говорили было, волтер утюг места так катился. Крохта хитен, котор доктор на гане, вовсе мы на говорили, так твора ваттер, имбир, халгы, хасин, уюн. Крохта хеллер, он тюхкалар нан, бог абсайка, утюг места га, тикся катился. Блин, там на бугру пара, вовсе биги, пет пара, кровит, манна, нам там Артём Барданян. Меня бит, где-то хаминти дене, тут стуну бе а группа курёте. Он курток. Егор Филиппов, он на Пётр Пургеский. Он тон, он кенеттен Владимир Пёдоров, Николай Матанама. Для меня интересный. Он очень интересный. Капсы. О, кана! Бекка шведик обыннан Пётр Черёмкин. Пётр Черёмкин Никита Новгородова сулдара түхетті. Да, это капсагай албаген болар. Так, кеметтен болан баран са таптаган. Андокот Игорь Сумупу, белен директора друзья на Павел Якушкай, Жанастави Дени Мирней, Мартанян Артем. А группага ине кенчи колесеп, кебеи, хыньяна ребит. Да, олого чугай, бала хыньяна болбот, ине кенчи колесепка. Кене тутатына бұл білінге бір ауылан болдығына толы финалға таққа дәбет. Да, қатылағыны көрді бүт. Да, қатылағыны көрді бүт. Ерінде, екетін әу құрылдыққа. Алқас күркейді болар қамсыны құттыруға тіреді бүттен. Дәрі күхіл мұнықтан топпоттон. Алексей Протодиаконов, он на күйек мұнықтан құтығылу елім. Федеральный университеттан Игер Кандаков. Я Алексей Протодиаконов. Был дынга улаханник отборга даганы, финалга даганы кисибетага. Анан менен бу манчарыга. Онун тенкини эки көрүнтүмүгүнөн эми лидердер кеткендерден улас жубас хыдер Алексей Протодиаконов. Билген бу халкы капсайгар чөйдүк кириштагана түмүккө үтүк местага хананар. Анда көрөбүт тустууну.
Не расслабляться, спокойно, спокойно. Контролируй. Он остановлен на рекиреди. Она нахер. Я на бирбар кюркаем был. Бир нольга кандукоп. И ники куинга тагаста. Спокойно, не спеши, Игорь. Окчина, ой, ходи ты, я карбата. Портатягана, я улок урон. Или то, угонула. Улок туханар, упрахтан, атахтанула. Вон на тюмигас, кайнетисте. Алексей, портатягана, мне катала ханга, курьёк пит. Улок рахтан, тартанула, атахан. Игорь Кандуков, атахан. Дебет, шугай, хамсаны волла, Алексей Пратаякана беттюттен. Нера бу, көребет. Это бу же түмігі. Атак бастыкы хамсаны ита олох рақтан. Атакқа түхен ұлбыта. Оны та бу түмігер, олыс әрелі ақтек. Тоқты сыйы хамсаны ита оқ. Утырлы хачтын те көбері бұлдарда. Нера бияқа болла білген... Кыхыл мұндықтан Декускайттан Павел Дұрызян аптағыста, онына күйек мұндықтан Мирнеттен Евгений Горностай ап. Нәра Байбал Дұрызян ап. Бұ құрыққа Артем Барданян нам хыңденар әбет. Артем маған екес құрыққа құттыр бұт. Онда қайдара ме соғытчу түнік тек қанада. Оңғынаматтан өз местеген үші дағаны кейістер Артем. Табакентен А группа көрсөктөп. Егор Филиппов, Пётр Прудецкий. Нера бет итрехине. Тустунду көрөк. Такынды көрөчүлөр, көрөк экрандан бейни кетти. Тейбекке бу манчарын жолдорун көрүн. Ондан быйылгы бе бириш манчарын жолдорун хамы итрехине, самы күрөннөр. Түгеннерін егі тыңнақты көрін дұғыын ден тұттан бігі бұл көхай қараңын ғырабыт. Оқ жена, көрді көт! Дера Павел Дұрызяна! Павел Дұрызяна, терек қон түхетті. Онына халғы кейсер бұра болды. Дера Евгений Горностаев. Қомайыр, тұттан күріқті әкіл бекі білінен тұрын. Кейсердік әлбіде, тұлды болдыр. Евгений Горностаев өйден қалды қайын. Мирней. Я көребет қатылағынын ті. Утары қамсанын бағар бұтын Павел Дұрызян ап. Атағынан қыртық пассешкалы ата бұғылақ. Онына сұлдыран түйерді. Нері А группаға келебет. А группаға. Білеген. Егор Филиппов күхіл мұндықтан, онына күйек мұндықтан, үйәді аңғыттан Пётр Прудецкий. Я это билет туран Егор Филиппов, корот. Туран до кондока. Ари краток габаритнан лоханьяка. Огонь на макапсагай. Я бете урате дитя камсанилах. Поркеринге. Онан Егор Филиппов лаппақы еген әзір ұстық. Там білден тұран Егор ұқпыт бұғай болдыға де. Мәне ұлан ұқтан бербәт. Оны та көребет. Баға біліңгеті Егор атақылыр Пётр Прудецкий. Көмішкенер. Оңынан бағылы Пётр Прудецкийге беділер. Тау худия бәті көрер. Кем сөйде қамсанан, кем түстіңді көрдіңін.
Бегу бербит, олок курбут, олоторла калтриба полла была, ничего была, только рот бегатаны. Ман ардахтирке мигер, эльбахо, эльбахту стачи. Калтриян, толох, твох. Кейло котурлар болбуттара, сохочу. Оттан билигин боллана, кубербит куранде, тусту. Будан интерехней, будан хатирхаяр эрес. Он оттан хатурке минен уже финаллар бут сагалан яхтахтар, онан тустулар бут таганы. Качивас, качиствуват дюнен, онна Патимней интересует дюнен. Оқыла! Пьотр Пурдески, ақсаны дэн нәті кеке олла. Олық бәкке қамсанан. Туыры қаямбадан ғылан Игор Пилипауы көбер тағыр айнамысты. Нәрі кекеге? Үз кекеге. Бағына көйзеске Пилипау Петер Игор Қағылыс. Нәрі үз кекеге. Көйіне дісті Игор Пилипау қачыстыванынан. Игор Филиппов кайлақ болды. Он на финалде ке үші бір қардыны ұрды. Игор кемеген. Игор Филиппов. Владимир Юрсо, Матаннава Николай Татта. Коли земли кепті кабай, сенде наш. Білген, қысылағаны көрі бітті. Игор, бәт ұстық... Құрлаға жүрін ұстық болы әне келдерен барад. Он тут он утюрьен, туханан. Кейнит иште. Да, урогарь, не. Нахань, ладдиллер. Огнан маран, тинно, утюрлахачи, фуллумары, бете, котар баллахачи. Он Игор Филиппов кейтен. Бу, тустуга, хепкаден, агакалап. Дера, бияха баллахана, кыхыл муннуктан, Нюрбаттан спормастера. Владимир Федоров, капсагайга. Он на тататтан, Николай Матананава, где курахты хибитикки. Лидера. Антон Николай Матаналов пока икки көрінкеніттен бастан ехес. Онын бір шүнін фаворит, ехінде кетер. Бу курукка енекенте көлесеп, кебайы хыннаммыт. Онын ол олық бәт жіребей талан. Білген полуфиналда кешектақ. Неда? Бу олықтар дыгына өнітуелі ме? Тустан туралар, онына Владимир Федоров көйбіта. Та білген мәчарын үртігер, қайда болар ден, кәті әбет. 4 минута тұсталар, бақа 1 минута бітенелер, өсі 3 минута бар. Оқ, ұмса салды ғызды, Владимир Федоров. Николай Матананап, кене 2-10 сәтті халлаққа, ой әтті халлаққа мәчары, Он юта, юхабилуга, итлута, олон, но. Бескорюнге, эмия, барстыга, биктен кисен, чемпион дугатын, улбута. Я, он, Николай Матананап, я универсал, я кохэп. Бу, саха, төрит, мэнагабурьетыгар, билин даганы кине, дудах, тэнник, кисе хаджар. Уже бу, капсагайга, беси херкиле хаджар. 3-0 ақсанынан кейіне етесітті Владимир Федоров. Онына халғы кейсер бір абылла. Ері бейеқа үйіз құрықтары бітті. Бұ әрден нұрго, әтті онтан таққа. Келі лақтарға еңекте Владимир Федоров, Нұрба. Бәті қапсағайға спор мастыра, онынтан бәт әрі лақтық. Білген А группаға үш болан қалылар. Ол құрдык Игор Филиппов, енекенте көлесап, онына Владимир Федоров. Яра үш құрук, оғылор. Ленскайттен жұлысқан көлея, қығы мұндықтан таққыға, онына Амматтан білгер Попов көк мұндықтан. Бо Б группа. Сельцов Дмитрий Гусьянов, Попов Спартак, Узалтан. А группа Давыдов Петер Мюрба,
Илюхин Максим Горный Баслия Хамандата, Анаев Андрей Мекат, Заколов Алексей Шунтар, Актипа Максим Нам, Якона Баттем Кебай. Яна бигинни битер. Үйс курук. Волаттар. Так, кебетке волаттар да тустана. Кыл мунуктан эскеттен. Жулускан гуляеп. Күйок мунуктан амматтан Игер Попов. Абриве. Волаттар 3 минута тусталлар. Анте табулону көндөрүлдүр. Улухан жондор. Эр жондор. 4 минута тусталлар, антан оголор 3 минута тусталлар. Те уя көддө. Табулону турдулар тустубут сагаланда. Яра мандаттан бу оголорго офсайд шүлбөштөрөтө билген Б группага 6 пара калбыт, орто 12. Күрөктө айтчы, антан А группага. А группага 6-талар. Я билген даганы элбактар эбит. Онан бехеме жүдаган телехиней. Хытый кишилер көрөк беттен. Күрөккө бал. Эрене бит. Күрөккө бал ден болла. Онан Игер Попов. Амма. Пока били. Ок, ок, ок. Аны эшчеме айнан тахарда. Күрөккө бал. Күрөккө бал ден болла. Билин гита, хайдара улаттар, бәйлерін сәрақа чиелілер, тен білдер болы. Коттор бұт туран қалар, онына арей аллара бештаға тіксер. Онын қаманда шоққыда харырға ете оқысулақ боларын бәйлерді тренерден дағын әппіп болақтақтар, өлейін тесерен әлілер. Бреме бит. Балайдыкы болла, болатта хоторо камсаналлара болду. 1 минута калды. 1 минута калды деген болла. 2 минутта. Кере. Бирап жолушка. Ок, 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 ок. Так, кеке бал. 2 кие болла. Аксамы 2 кие болла. Аксамы 2 кие болла. Кере. Билим 1 балы быт кере. 15 секунда калды. 1 балы быт кере. 15 секунда калды. Я тебистен. Тебистен. О, хран, хран, хран. Балагенья. Окей. Оу! Чулускан гуляя. Я ул. Кайнетисте. Я Игер Попов как иди кызлак. Блин, хаталаганы көрөк битти. Канна хыс битин. Игер Попов. Так, Гырылова Туприн Андрей Алабар, Каряхан Алексей Эгату, Белемнияхте Прибулы Халабанды. Енді кетер Дулускан Гуляя. Яра Дулускан Гуляя. Кейтін көрі біт. Эй, ти, Куотан істағана атаға засып күрдік. Бұл бұт әбіт. Онан Игер Попов сұлан қалбыт. Де, еме бірін тіхіне қамсаны түгені көрі біт. Нәрі қапсағай болды ғайды. Нәрі хинігі тер болды ғына күхі мұндықтан анабарықтан Андрей Туприн, онына күйек мұндықтан Агатуттан Алексей Корякен. Де Алексей Корякен. Маған басты күрк олық интернетіне батық. Кейін тұрай. Алексей Корякен. Оқ!
Олда болар дя Андрей Туприн. Анабыр. Кейнетисті. Ялқас Алексей Карякин кейнетисті дейін. Құрылылар пүлімінің қарабанды құшқай, Карила Василий Алёкна. Игорь Рот, Алексей Керекин, Агату, Кайлах. Не коробит котлахны. Ол еще бата тахтанула, он на улок. Кебирге. Расты кутта. Болох раз кемутусту приема. Ол бата кемутусту на уходе. О, кана! Мына этеделик битне кыл мунтан такавыт Роман Прибылых. Кейнетисте Роман Прибылых. Кини турала хачта Өлөхмәттән Василий Корнилов. Де бет түрген кейнетисте Роман Прибылых. Мына халгы килсе брабылла. Де түрген түсту болла. Бөхрига. Халгы, короне хабит тусту бутун. Билиген кыгымынлыктан, Усмаяттан. Константин Тимофеев. Студенты командалардан Светослав Семенов. Кёк мунлык. Нера тусту барда. Федотов Роберт. Федоров Светослав. Бу группага. Не были не те. Серен Сигеллер, Волоттар. Тутары, тутары, делите. Коннуктан сы болла. Он олох ох кана. Светослав Семена, бирешко. Вол тактический олох. Хевке хамсанна. Бирош котын улла. Те ырга тогол була хене кирен баран. Төлө тутту бата. Не онда кете хэр. Билген турла хачыта. Туах камса болла. 3 минута дусталлар. 2 минута калла. Белемнерлер, Федотов Роберт, Федотов Светослав. Да окна чистая эмбарда. Чуть-чуть чистая. Светлав Семенов. Это чистая, ну, вот это было. Окей, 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 Федор Светослав Ханалас. Я рахинник Усмаяттан Константин Тимофеев. Попов Спартак. Иди. Систем баран. Светослав Семенова. Кулуран туетті. Ты Светослав Семенов таған отыр. Сыйнан ұрбы дебет. Кыл мүтчек өддерер де. Кене бастығы таянды ген. Олғынан баран худиялар. Анам минан көрілер. Онна кейінні. Константин Тимофеев кебетлер. Федотов Мирней. Кёпунуктан Федоров Светослав. Аналас. Нере билеген помоска Мирнейттен кыгымунуктан. Робет Федотов тағыста. Кёпунуктан Светослав Федоров. Кёпунуктан судьялы идем. Республиканский категориялар судья Петр Сурзов. Эво, Аллатар. Да, бетелер, жызма. Бұл группа аты стадиялар. Оттар бұттыры дұрур. Оноттыр бағырлар. Бәрі худия. Иси отырар. Әресі берер. Оттырға бұттырынан. Ари, бұл құмталақтық тұстынген. Тұм олықтар әдеттер болды. Олық азарт. Қарықтарыгар қотымай әйдер. Аңыз.
Курота. Ты что не кадиллер? Чутки не ста такка. Ким не так алла? Эти. Он не бир бал. Кахуга. О, конок. Чего? Где ты не ней? Күйек қайды деген болды, күйек қайды деген болды. Светослав Федоров. Атаққаларым баран. Тұрлы ғачытын сұлдар деген болды. Әмей фишка бір қалынна. Білген фишканы көрек бет. Бүгін осынан Бүйбәлінеш көріқап халастытынан үлігіде сүйескей тәлегия. Бәккөлілігідер бүйдәңі ұлған сұйыны оңыр бата. Көрдіңіз, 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 деді. Деді, деді. Қазірі мейлағаны білді бәт. Тәне сүйіндік білген үдейскай тәлегия бағарыға. Нұтап омысқа үдейе Светослав Федоров көйді еті. Оғынаман білген үдейалар сүйбеліға тұралар. Деді, хендігі тиер Роберт Федота. Минне, ты мне как это хер? Бо, Святослав Федоров, Канглас. Бігеттен бұға берілдер біт. Спонсордар көмелері ұғақ ұтылды бат. Оныңтан біге спонсордар бұты ермақтана біт. Ол құрдық. Якутский фонд недвижимости. Республика тәйіғай патешіне кампания. Бігеге тоғыстар де болан, дөнің жолдағы құңыру біт. Колымы кампания. Әйгіне әрелләк партнер күт, доғыр күт оңырыр. Сирқақай әстіміне кредитіне потребительске кооператив. Алмаз кредит сервис. Дөн олығын сайдықтығар көмілігер. Әхігер әлләк доғыр ғуд. Сайури, түгірік сұл тәпілесе комплекса. Сүйбе берес манчара өнюларын спонсора. Күйелақ сайуриттен сағаланар. Сайури, түгірік сұл, себеге ұғырот астақ. Босқа, ювелиріне семек ұлық күшет. Бұ қырдык. Бары залатник ювелиріне салонларыттан қызыл көміш, өрін көміш семектері. Саған ұққа оларды қашуа. Яра олақтар бұт судьялар бұғардылар. Көйелағынан қаңаластан Светослав Федоров атынна. Яра ол сөйтіке көйді. Яра бейін ебітер тағыстылар күхіл мұндықтан Усияныттан Дмитрий Слепсов. Опа! Дмитрий Слепсов деппен кітті судылан қалды. Келіне ұсалдата таққа бұт күйек мұндықтан Спартак Попов. Түркет приемы тұттан көйіні сұрынна. Нәрі? Білген А группа келе біт. Құттырута оқ. Үш күлкі құттырута оқ. Кәл біт. Бұтырда біт. Білген күхі мұнуттан таққыға. Нәрі? Сұрларда тек өрді бітті. А группаға құттырута оқ ер. Білен күхіл мұндықтан Петр Давыдап Таққығық тағыстылар ісі Нүрбаттан Петр Давыдап Күхіл мұндық Онна Горнай басы қамандықтан Максим Илюхин Дәрі Олтолық Құттырута оқ Үйіш күркі кәлілер Олты келі көйелі ақтар Дәрі тұқтары Ете атаққа кейден Петр Давыдап. Тарды бұтыгер 42 жылда Максим Илюхин. Мұғылыма ол долығыны көбеттен. Тақсымарығын бұтын дәйте біраз кәлі. Білген біраз күртік көріуға, амыр бұтқылыға. Оныттан бұл түстігі сағалыны еген.
Эрене бит. Горнелон, пострелене вертай хаванната. Нера тустубы сағалынар болла. Ал көдек кылмынуктан тустайдер. Петрда бұйдап нюрба. Оны күйок мұнуктан кені тары Максим Илюхен. Горны басы хамандата. Петрда бұйдап нюрба. Күйок мұнуктан Максим Илюхен. Оқ чына. Горнай. Бәт сөйдің атаққа кейгіз. Кейни тисте Петр Давыда. Нюрба. Петр Давыда. Нюрбалуа. Я вон на алгы. Финал дики. Камар. Андрей Эймепен. Соколов Алексей Сунда. Блин, каталаганы көрек бет. Он еще иди кинде. Петр Давыда. Атакка. Вон на. Хапсагай. Туктар ал бағынан дикка. Көрдуйте. Он еще иди кинде. Кейні етісті, Петр Давыдап. Мілейін болла, бұл бігеқа көбірге тағыстылар өмек өнттен Андрей Канаев, оны құнттардан Алексей Соколов. Оу, қала! Андрей Канаев! Бігі құрақ дейбіт бұл ұлыңғы... Оголор тобырға лидері Алексей Соколов осуларын кепістеге. Андрей Канаев. Өймек өнттен. Нере? Немені көбөрі еде мұнлық болағайды. Немен бір интересіней бала хенгені өз кәтті. Андрей Канаев бұл лидер бұтын Алексей Соколов өкейі. Көрін кебейін. Олды болар Алексей Соколов бұтын үшіре, бары оғы үшіре. Сұлтасыны үш қолақ. Икки көрін түмігінен. Кені түйет 5 ашқу атырыптақ, әкертені әйтілерттен, оның біліңгіте, балайынгіте, лаппа, бөға дияққа, опсай түмікке. Әрі хендігітер намттан Максим Архипап күхіл мұндықтан таққар, онына күйек мұндықтан кебейттен Артем Дякана. Нәрі нам кебәйі. Білін тақап сағайға нам ұлға, оны кебәйі ұлға бір күштәк ұлыстарынан білілерлер. Оның иккес қола. Дияққа иккес қола вердәшілері білін көверге бұл бәрдегістәк. Күра универсалны стадион көверге таққан тұста айдалар. Бәрәмінелерлер Сеттон келетін аяндар Әрдженор, Эртіс Крупка бұл группаға Попов Мичин, Абоев Николай. Нәрі ұлия тұстын-тұстын дер. Әреті ебастықы күйекқа бір өшко күхіл. Мұныптан тұстай дер Максим Ақкипап. Бір бақ. Дәрі оп. Бәт интересіне қамсаны болып ұтығар. Бұл ұлаттыр үккен үкі көрін кәніттен құғаны оқ еңілдер лидердаттан жұғастар. Олан бұл кейсі екендерге ұлыс ұлған солтала. Артипы Максим жүлді дөңшкенен әсі бір балалла. Ақсан Биктен ұлға. Ол мұндықтан тұста айдар қандығы. Құлыбор Артем Дякына білген. Еккіш местаға әрі біт. Бара оға әтті. Стопмой школақ. Антан Максим Архипап. Нам. Кирей! Вон оға сөз школақ. Әмеч ұғас. Дәрі де ұстық бала әйне оп қана. Күйек мұндықтан. Күйек мұндықтан тұста Артем Дияқынап. Артем Дияқынап. Олыс үшілейдік. Қамсанан көйіне дейді. Дәрі Артем Дияқынап. Дәрі ол көбірін. Көбірін мақтанар. Күйінгәрін бердіңден. Тауында кеніне финал кәті әр болықтан. Абоев Николай Нюркулова.
Бияха олаттарга үйіз күрік түміктенне, білеген төрдіз күрікке кейне бет. Әр дөннөр, хетті 10 кейлі ғадылы. Бұл күрік ба. Нәрі көріндері көріп қайын олық. Көрді өте, үзіндік түйінші 99 жылы аққа ғытылы бұд. Таттаға Манчара Нюртуғар Григорий Масаев. Олыс интересіне дегендік кейлен. Утарлағачылығын бірғаттан чемпионердік атын ұл бұтын өйтіп. Ну так отдара, бо Артём Дяканов, бо Григорий Масаев, Камсалин Тасанов бутын. Ана нылды бит. Нера, это он килли ахтар галы. Эрдоннор, Кыгылмундуктан, Ушмаяктан, Мишель Попов, вона Кыгылмундуктан, Юрпаттан, Николай Абоя. Бастыка хереті. Мұныстан тұстайдер Мишек Бабокқа, оны 1-0-ге пақа Николай Абоев ендекі түсті. Бұй аңға аттан А группаға 3 күріқті әйтші қалбылды. Ол күрдік Алексей Варовский, Леонид Филиппов, онына Леонид Никулин. Нәрі интересіне финалы бекет әбет әбет. Бұл 3 олттан 2 ол финалдықтақ, оттан бұл группаға өстәдіғаны әлбәқтәр. Төт бара бар. Онына Тимофей Бәлшіков. Бұл группа хынден әрәбет. Бәлістеп дейді мәнітел тұстанлар. Тұстанлықтыра. Баттыра мәнітел олла. Ақсан бейін долға Николай Абоев тұрдыр. Төп мұндықтан тұстанлықтыр. Нәрі Николай Абоев өсті бір үшкі олды нен болла. Нәрі бұғырыға әшкі Николай Абоев өсті бір бал өсті бір бал дейтілер Николай Абоевқа. Николай Абоев тұғатығар. Оны Николай Абоев пақа білген ендікі әрс. Бәлімден әлілер Димитриев Давыд Тамполуға, Ноев Димитрий Сауфу. Пальцы, пальцы! Дорогие нитер, Ушмая там, Мишель Попов, кал, мы на тонту стадерте. Я вот тут стула. Тутуған көптілер нұрман. Балтыра мүніті қалла. Балтыра мүніті қалла. Оқ күлі. Нағалара түйінілді бұд. Оғын ұман әтенге. Тұран көлі бет. Мишел Попов. Димитриев Давыд Тамполуға. Ноев Димитрий Суфу. Қамсанайын бағыра. Оғын ұман Николай Абоев ұлық. Тустуну. Попов Мичел Осмайло представителя Улелен. Надо 1 минута карта. Маны хиттер. Оттырынер. Опа, кодитта. Манан, манан баран. Ул шөйдә атактан булды. Николай Абоев. Онна утыклы хаҗтан халгы шуларда. Яна корон кебе Николай Абоев. Нюрба. Нюрбалуа. Білен қатылы ағында көріп бет. Ол шүйдік. Атақтан ұлы, Николай Абоев. Қадар ұқсақ ашытын бұл қомтатын. Бәйтін қапсанылытынан. Бастан ғос күпіта, ұнттон әміш кетші. Олық біле сағыл кейш бұлтты үйінден бәлерін туықтарын ойын түхен. Тұтарын құрдық. Атақтанылалла, тұтанылла, оны өрі көті ғамбаран. Сұлдарда. Нәрі бейіне бітер, анығысқы пара. Құрдық Давыд Димитриев. Томпо, оны құрғылы елін, Федеральный университеттан Димитрий Ноев. Калмановтан
Давид Дмитриев. Дара. Давид Дмитриев атакалыс. Атакалыс. Тэп. Бэте. Гол мунуттан. Давид Дмитриев. Офсайд мүккө. Рахам тоос. Валенега кил бите, кини бастыгы көрүнө. Үстүгү үшкө. Үстте. Попыткалар бите мести болгон калбыта. Дине Давид Дмитриев атакой нюта. Кини бетин. Белемленеллер. Бир күчтө спор көрүнө болар эсе. Сибенов Андрей. Кадара түшүлгө бербекке. Үстте. Табылды бакка. 5 мектенден ой бите. 19-нче билеген эккерисиндер. Бага тутумер гирени ме шуди кытты бута лимбо капсаягыр кухана укты киши хеддер атан Дмитрий Ноя Дмитрий Ноя шубе биле школа билеген орто кохендер кени тутумер гирегер 5 мектеле ага бит Давид Дмитриев. Я Давид Дмитриев. Кайните сте. Ребят, устук. Балагиня идет. Давид Дмитриев, халгы. Кисер, браво, ла. Кронки бейт. Я манна, хашарайка табулла тухунмагана. Я каталахан. Каталахан. Я улок. Улелехен, сулларда. Давид. Лебедев Алексей, Авылуа Кыгымунуктан, Лев Мунуктан, Семенов Андрей, Мирте. Яна билигин, Алексей Лебедев. Кыгымунуктан тагыста, онна Мирдейттен, Андрей Семенов, Кёк Мунуктан. Онна бихеттан урукку. Хыллары ханыр болдақ бұтына білуге етілі бұт манчары ойнылары гар. Бастығы местіне Николай Николай ап. Білуге бастығы қамандықтан ұл бұт әбет. Ол онна Николай Николай ап олыс жөйді кейсен. Ол күрдің тұтым әргейлігер бастан. Үш түгіл үш екес месті болан. Түнінші метраға шүлдіге төрдіс болан. Оқсай түмікке. Бастыгы месте атаққа бұта, кені болдағына 2-3 месте аға бүліттен Евгений Григорьева, оны намыттан Александр Тимофеева қалларын. Чемпион үрдіг атын ұлбыт. Еті күрақта еге бігі аттақ соллақ Иван Білінюс көйбет. Опсай түмікке 5 месте аға тексі бет. Ерәті 2-9 соллақ бүлі манчарытын түміктері бігі қатты болы көмберге білген. Алексей Лебедев, онна Андрей Семенов. Тустай жаллар. Болоттар. Я. Ок-ок, бек, ақтақтырылды бұт. Бир очко ба, ок. Кайы. Кайы. Андрей Семенов. Действені, қамсаныны, көбер ұстатуырымын бұтай ген болла. Тын білген бір абылан нұк. Білінге бір абылан нұк. Кығыл. Фишка бұрағар. Пишка брахта. Белигин, пишка коревичем булда. Яра каталаганы көрөккөн эле. Каталаганы. Барда. Белемелер Элисеев Айсен деп ускай. Яра матта көрдөккө. Эсе түгүл, атанын тушкатын көрөбүт. Я не могу сказать, что я не могу сказать,
командандан онно үйе білу басты командата басты кеместі ол бұд, екі команда еккеш, үйе білу кеш командата өш месті. Дәрі? Гоголев Сергей Тан, Баргерге Башықов Тимофей. Энгетер Айсен Елисея, Кылмынтан онна Сергей Гоголев Тан. Бұл группаға Тимофей Башықов ғынденар. Төрдіс группа. Я бет интересный. Киси болот урос. Да, были маган спорные, так что вот то что вот угар, были мо волоктар, то что делал, а и сели сиеп, кого мунуктан, кого сходитах, вон на кого мунуктан кини утрлашься Сергей Гоголев, волоктар кенли ядар, би был гей крохтехи битимигуне. Кого мунуктан, то что делал сиеп, а и сели депутат. Нера, маган спорный бобут, киси битигер, худеске коллегия, бравину албут миннеттен, туста хайдер Андрей Семеновка, бербет. Онан Андрей Семенов, алгы бес группка, тақсып, дера, дера! Айсен Элисеев, Сергей Гоголева, үттүкөтен бірті, онна алгы. Бес курка тағысты. Айсен Элисея, текуске кора. Дәрі бұл курка Тимофей Башықов тұтарсын янна. Білім бала А группаға кейдеп бет. А группаға кейдеп бет. Дәрі Айсен Элисея, еңдік дейер. Қатлағының көрі қайнара, өте ол олық бәкке. Атақа кейді, онына хүстер баққа. Қамсан етін түмігөт тедетті. Довостер, Артем Варданян нам, Петров Дмитрий Пылю. Дара, это он килядлы, А группа, мне ищ. Кытача халпыта, окудук Алексей Варовский, енігдер кығымынтын тағыста, онна Амматтан Денит Пилипау. Бұл Алексей Варовский енігдер. Онда кене ұтары Леонидтан Леонид Пилипов, Амма. Бұл құрыққа Муаматтан Леонид Николин, Хүнденар. Леонид Николин тұта финалға таққан бақтығы кесместіні бүддегер болды бұл қалақ. Бұл тетергарий сұға тағыста, манна білген те Кығымынықтан Алексей Варысқы кәвәйе, бұл тағыста білген дөхіпкі, онна күйек мұныктан Леонид Филиппап, амма. Сүйірді беріз. Дәрі, олықтар, иккен олық қапсағайда. Дүгін дөнюті болдың. Мұны көбірі күректері де болдың. Қапсағайда олық табылдан. Сөнің бәлінің олықтар иккен табылдар. Бұл спорт көріндері болдың қапсағай. Дәрі, оның кәтәхебет. Тебе я сколотен, когда она веретит нас под Алексей Варовский ду, да это огонь, кому ты что сколотен, гар улапет, Леонид Филипповто, да окта Алексей Варовский, ялла, да, когда Алексей Варовский промышляет, Леонид Филиппов, это тиненьяка, тебе Ген, Эрлен. Контрдан контрдағаны табылды бата Алексей Варовский. Кейіне етіген білейін финалға Леонид Николиннен. Мома. Ботырынғытта кисияға. Төртіс группа. Дәрі төртіс группы бітті. Білеген төртіс группы бітті. Бүкір яғыннақ әттіңін келі ғадылы. Яғыннақ әттіңдерге. Білеген болдығына ұрықын яғыннақтарға. Бұл группа. Дәрі қатылағаны көлі біт. Олыс. Түрген сұты! Дәрі түй!
Леонид Сикордыбыт. Олағы шөйдік. Әрие тарды бұта, дене. Етендік әрие тардан кені өлбақ ұтыла ғатшының көй бұта. Оны Алексей Варыс кей. Дебу кәбәйе қапсыға ескол ұлтын аспыт бол. Көрді бұта қадды береді. Намылуға, үні тұрлайшыста Дмитрий Петров. Гүлел ұлын тұрсейділі, көк ұнықтан. Көверге сүйелір. Зара бияқа болығына ұрқаны яғынақтар көхетті он таттаққа. Кыл мұндықтан Намтан Артем Барданян, көк мұндықтан Бүліттен Дмитрий Петров. Финал бұт жүгіған ер, онан ұлыс интересіне қапсығылары көрі біт. Артем маған өз күрікке құттыран қалбыта, ұлыс құмылтала ақтық, онан Бүліттен 4-5 күрікке бұ Дмитрий Петров ұқытта кейсер. Дера Дмитрий Петров тағыны бұл дүгін өне ұтығаз бір отборысыны өне ұлыс табылылан. Кіне отбораған финалға кейсі біте, оның жүре опыт бұғытын ұлан білген бәті әрелләк бұғытыр болар. Бір әрелләк, ендігі қаттайына ұрауға. Бір нұл, Ақсаннан қалғындықтан тұрстан сұрдер мұнан пресейділі Артем Барданян. Бірін Ақсан бұт, бір нұл Артем Барданян тұғатығар. Ер Артем қаддары атаққа кейірін маң чуыт-чуыт бәті үйірқа бұл әне кейірі ғызды. Жәрі оқ! Ой, дөл! Дмитрий! Дмитрий Петров шөп батың атақтың бұта. Ол күн аман жар, чон бұлар, чон бұлар айды. Қапсақ айта, бәті, басылағы бұстар, ол шөйді көміш кәдер. Тұрлыға айшытын ұмтатардан бізді. Жар, чон Барданян. Көріғот бұ, бәғат, көріқті, экран үтігер, білейін қатылағының көріқ біт, жар, чон қайдақ, ол шөй, ал бағдығының көді өте. Түрге ғоғыстық балығыныны хын ауылан баран, хын ауылан баран лоқ. Түрге ғоғыстық туыра қамсан бітті, онына әбі үлетінен ұрқ бұғын. Ете атағын біздеге. Ете опыт тәңкәлер, Артем Барданян әлбәқ күріқтегеге қапсағайдан маңнық опыты ұлан. Хетесті ғайды. Қыл мұндықтан абы. Бұтыра Петр Черемкин, онына күйек мұндықтан топпаттан Алексей Красотякына. Бөлемленелер, Павел Друзьяна, Петр Черемкин. Алексей Красотякына бұл манчарыға ұлық құрдық ана менен бәлімінен кәлбіте, бұл дүгін ойнутын көтіп біте, оның та көрі біт. Икі құнық, үлдері күн, бәға, әмей ұлыс шүйедік. Кейсі біте. Кене. Он теточку лах. Пока лох лидер таттан лохан калы та лох. Бехе салтыс позиция гэр. Унан бог капсай гэр блин. Чуэдик тухунна гына үш көрінкен иттен. Алтай хэгэр бар болон чэп. Нахалламыт. Олыш жүгей болды, қырат елді. Дәрі, Алексей, атағаттың болды. Яқына қолында қойды. Дәрі, атағаттың ламан, әне бәті ұлында ген болды. Петр Черемкин көйден еті. Уйя, дәбілені ме, қатылағыны көріндік болды. Жүгі бәрі атағаттың бұты, Алексей бірді яқына. Ол күн аман Петр Черемкин. Маны торықтың бұғынды қарай. Бөден, Оныптан хеп тұрақты көпішкенде. Бөтін жүрімкен, оныптан көтек спорны ұғыз мамен. Бұны қытығыла аңы көрі өкпет, қаттан. Бір келге Николай Матаннанов, Сәнген Ар. А группаға білеген еттан бұ
Это он такая, килетан я такая, килетан такая, я нах, вот он добыт я, ики, тюмик, ики курим, тюмигунен, алташколах, Николай Матанана, бастани херебит, он то никис местага хетешколах, Борис Дюшков, аммахер, он то тогосочколах, Егор Филиппов, Канглас, Ющер, кинлекан лектан, олох, Кутрук вовсе хеллер, намтан Артём Барданян, Декускайтан Павел Друзьянап, Кебейтан Иннокентий Колесап, онна Усалдаттан Никита Новгорода. Дэлэ билген худиялар быт, көрөбет, кетэхэбет. Кыйынет истэ Алексей Протодиаконап. Да, все-таки атақтан ламан Алексей Протодиаконап қамсанытын бәді түміктен кейіні бұрында. Дәрі Алексей күдік настроя бәліме онына сыйлы соруға олық тұрурын бұта көстер. Дәрі білігін болығына көбірге қығыл мұндықтан жоқ ұсқайтан Павел Друзьянап онына Кюк мұндықтан, бүйе дәңгіттан, бөтіп бұрдерске. Бұ құрыққа Николай Матананап татта, үйненар әбіт. Николай қалық жүгей жүлебей, білейін сразу оны кене бәйіс құрыққа таққар. Дара Павел Друзьяна, бекускай. Павел Друзьяна, бекускай город. Дара Павел. Мы коммунат, да что есть? Кисилер контейнеры. А группа. Кисилер контейнеры. Вот такой его кота, блин, да, он Павел Друзьяна, город. Блин, каталандер. А да. Друзьяна, вау. Қапсана көй бүтін көрі өк бүйті. Дәрі Егор Филиппов, ең негі дейер. Кені Кебәйеттен Иннокентий Колесаптың тұстуға. Бұ группа А. А группа. Ол ата 400 құрыққа бейді оқы тұрды оқ. Тақсы бұт батырдар болалар. Бұ құрыққа Владимир Федоров Нюрба ғынненар әбет, онына бұға бастығы еткес местіні бүтті әргі финалға таққар. Дәрі бұл полуфинальнай. Көріғот, қығы мұныттан Кебәйеттен Иннокентий Колесап, онына көріғы мұныттан Қаңғыластан Егор Филиппов. Дәрі көй бұт финалға Владимир Федоров пен кесектәк. Құрын Иннокентий Колесап! Егор Филиппов атаққа келін істегіна ұлыс шепкіті бейіндерін атағының дәмен көйін етісті. Дәрі бұл манчары ойны ұмыт мұныға бұриетін бір ұлық кәрі түгенін көрін асты бұд. Хүрін кері оның Иннокентий Колесап! Құрын кімейін! Дәрі бұл қадыр білінен тұрған манчары ойны ұларын кәлін Бұл группа ғырылдарлар. Қамы керек түгендерінген қадырдарға олық қапсар. Түген болла, олық интересіне, білім қаталағының көндір доқтарына көрі өк бет. Олыш жүйдік жұрларда. Да, әмей кебәйі дейбіт, кебәйі қапсағай. Ос қолатын қапсаныңта. Осынан бұл бейі түгінгі қапсағай бітер кетек кебәйі олықтыра олыш. Дин қапсағай қапсаныларын көтдіре айдалар. Онда бір жүйен тілігіне қапсаны бұхіп білген ағай Иннокентий Колесап көтдірді. Онда Егор Филиппова финалдан тұратта. Дәрі айты дүз құрық бұтын халқы бұт. Олаттарға қәлі бұт. Олаттарға. Олаттар үш мүнеті кесектірі. Олаттар үш мүнеті кесектірі. Ең негі тігер. Бастығы құрыққа
это дискрупка. Пастыга парана такаллар. Кылмуктан жулушкан улаяп Ленский. Онна агатуттан Алексей Корякин. Кылмуктан жулушкан улаяп Ленский. Кылмуктан Алексей Корякин. Бера молодцы капсаналар Бирешко. Бирешко кёх мунукта тустар Алексей Корякинге жетилер. Кыгыл мунуктан тустайдер Юнускан Гуляевка 1 балл. Хайтлар манчара ойнутугар шүгэ иш окелен уттар бута тон бакап сагайга билеген Алексей Корякин. Алексей Корякин. Агату. Дера Волкайны Дисте. Агату командада. Петчетик. Агрулалар. Арман Тримадов Жиркурской. Систан Алла. Константин Кофеев Успай. Утарбакка. Турлахачтым. Белемленерлер. Турлахачин Кабирка Сулданда. Святослав Федоров. Спартак Лохов. Таблин была бы и корогот. Арман Прибылых Жиркурской. Дера повтор бутын коробит. Волохтар. Деккен ойыкалығы болбыт. Оттан систэээн. Дера эти систэээн бара олох сөйдік. Умса баттан бізді. Алисей Корякин. Блин кабирге. Кығы мұнықтан ти. Роман прибылық. Якускай. Представителя. Кабирга достанаслар. Достан айдарлар. Арман прибылых. Кылмунуктан депуска корып представителя. Кылмунуктан Константин Тимофеев. Усмая. Кылмунуктан достан айдар. Арман прибылыхка бир балл. Деменеллер, Святослав Федоров, Спартак Попов. Берет уступыт. Ешли я! Алханам баран ехер. Белеген. Болстар хандера. Манахаллар курдук. Сепсинье. Ай! Арат! Все красное. Кылмунуктан Роман прибылых. Оттон бул. Ош жүйдик тилени тусуну көрөндөр кине бастыгы курукка. Роман прибылых. Маган биле ардак түбөргө. Кадара сыя калты камсанан. Ош куруктулактык. Кото бута билим бола же. Эми спорный момент жетилер. Оганан ман Святослав Федоров каналас. Константин Тимофеев, Ушмая. Константин Тимофеев, Ушмая. Дехо ёкпыт, катылаханы. Көрөбетти. Дәлемнәрләр. Федоров Святослав. Дәлемнәрләр. Көрдөбетті, катылаханы. Усалдан. Матта немея хайдара ите шуйди көстіве тәбіт. Оғынаман бу түгенге Роман прибылых. Кайбыр күрдік. Бүтехекте бұхарыны білінен тұрынтан. Худеске калиеге бұхарар. Бұрынтан бігі кеннес түмік ұлыналарын кетәбіт.
Блин, там будет одежка рука уларга, вот сая. Святослав Федоров, вон на Попов Спартак. Вон идти, крутая чехал будет. Ну, кордок, бы группа, блин, там, туста делар, а группа, юлер. О, куда не рубатан, Петр Давыдов. Максим Архипов, Андрей Канаев, Эмикентен, он на Артем Дяконов, Кебеи. Бу еще вот там, беги кайлага, билет пет. Дарья Худиалар, Кюрюллер, там беги каталагны, Кюрюбит. Раз кэлэсэн эстэ Роман Привылых. Дэрэ. Якускай Куарат. Худиалар бэхарларынан кэйнэд эстэ Якускайттан Роман Привылых. Тэнгэрулла Роман. Усынын түшу бэлэк тустуны көддэрэ. Святослав Федоров Хангалас. Унаттан кэйбэтэки нехан билэн турат бу Романна. Максим Унюхин. Эсэ. Алексей Соколов. Интрэхэнэй унна крэхэбэй тустулары көддэрдэн. Максим Ахрифан Блин, так и не канет помоска, эти так кантур дулар, кахал муннуктан. Кангаластан Святослав Федоров, он на кинитор Усалдатан Спартак Попов. Кинитор Лачта Усалдатова Спартак Попов. Корыш, корыш, да, Спартак. Юрка, сэк, дыма. Дэро, Святослав Попов, кимишкер. Онна Спартак Попов. Нера, кэйнет иста Усалдантан. Спартак Попов. Нера, Святослав Федоров. Турата. Агроллалар. Блин, тендюс круктуны халкы бит. Агроллалар. Максим Илюхин. Корнелову, бастыгын левенде командыта. Команды көрі бит. Алексей Соколов. Сонтарлон командытын представителі. Белемленерлер, А группага Петр Давыдов, Андрей Канаев. Кыгылмындуктан тусында аста. Максим Илюхин, кыгылмындуктан. Орны басы командаса. О, калак. Хереті жетілер, хереті жетілер. Кыгылмындуктан Алексей Соколов, Сунтар. Алексей Соколов, Сунтар Луында Бұрғар Бейдау. Алексей Соколовка бейділер бұғала. Ақсан Бейн Нолға. Алексей Соколов тоғатыға. Нәрі бұл құрыққа намтан бұл құрыққа Максим Аркипа ғынген әрі бітті. Бұл тұстығаныттан А құрыққаларға керек бітті. Онында үш ол қалбыта. Мағана бітім құрдық. Нұрбаттан Петр Давыдов, Эмекөттен Андрей Канаев, онында Кебейттен Артем Дякна. Соқтар ұлығын представителі Алексей Соколов. Нәрі Горный басия командаттан, Кылмынуктан Максим Илюхин тустандер, онна Кылмынуктан Кунтартан Алексей Соколов. Бихи икки күннәгі түмігінен лидер бұт болар, Алексей Соколов, Сунтар. Олыс үкі өріне күшке Максим Илюхин. Бәйтін көндірді, оқылдық атақ, онан өнің үштігіл үшке бастық еместілі, онна тұтымер кейдігер ікісместілі. Онын бары оға үш тұрпыны ере өшкола. Алексей Соколов, Сунтар. Ақсан бейбенге. Ақсан бейбенге? Біліңгіте. Құсты ұттыра. Дера, бей Алексей Соколов атақтан ұлла. Мағын емес өп атақтан ұлла. Атан өбілін көбер бет көз құраны, құрда. Олан лоқтан лоқ қалтырипап болылар. Ярай, бір әшкі ол, Алексей Соколовқа дем болды. Ақсан, екі бірге. Екі бірге Алексей Соколов бен екі тағысты. Ярай, кет алды Алексей Соколов атақтан. Ол күнаман ғорнай ола Максим Илюхин еккенерін әтәніне көмішкенен әшкі өре беретінен. Tuttu bitire bir minüte kalla. Ok yana. Ok yana anı devri sisteyi var da sisteyi var da. Yara kim sisten kapsanan. Kimi getiriyor? Ok yana gene de. Ooo Alexey. Yara. Maksim Ülüyekin.
Максим Ильихин, сулдаран да юрисин көрін. Да, қапсағай, манчары нютугар көйі бүйрите өрігөя. Еті бігі Максим Ильихин қолы бұлгар көрді бүйт. Дәрі, дәрі А группаға, полуфинал. Күхіл мұндықтан, юрбаттан Петр да бұйдап. Тағыста, онына күйок мұндықтан өмекөнттен Андрей Канаяп. Күй бұттара финалға Кебея Ботурын кытта, Артем Деканыптын кисияға. Там бек урақты хебет, ұсы 4-5 күруға түміктенен әрер, онан қапсағай бұт программата. Финалларға түгіған әрер, оқ, дәрі, атақты хебетта, оқ! Да, кем көйдай? Дәрі, Петр Давыдов! Раскайын етен финалға Артем Деканаптен кебейлін кейсер болды. Да, төрдіс күрік оғылырғы бітті. Бейеха финал. Петр Давыдап, оны Артем Деканап. Дәрі, күнді көрөшілер қатылағаны көрі біт. Өсті түгіл, оқ, тәбу манна баға солық, тоқты мөккер соқ. Петр Давыдов. Көйіне тісті. Дәрі, әттен оғылыңғы, әді Алексей Соколов құттырды. Кені, месті тәрі, ортығы оғыс болу, онын бейіға, опсая, мұны көбөлие түмігер. Кирсибит өсті сатыр қаян берияқты ақ. Яна бейі бәз күрікка керебіт. Бәз күрікка. Яна бәз күрікка Олата таққан бәлемдіне тұралар. Атан біліңгіте, бұл кәтті онта тақса келелі ақтырға. Бес ол қалбы тәбет. Бәс құрыққа финалылар тан бігені ұжы бұғарылынылар. Біліңген бұ группалары кейселер бұл олаттарға. Онтан мантан үш местеген финал бұғарылы бұтын кәніне. Де? Опсай, үш ұяғынға. Барысығар финаллары бейі көріп бейді. Бәлемнерелер, Давыд Дмитриев, Асен Елисеев. Яра, білеген күхіл мұнықтан Максим Архипап нам. Тұстағыр, онына кену тары ағатұттан Алексей Карякен, күйок мұнықтан. Манна алтта ол қалбыт. Дәрі, әтті 10 келелі ақтырғалы, бәз құрыққа. Күхіл мұндықтан бұйылғы республика чемпионы Тимофей Большаков.
кыгыл шортикта көрөгөт бу кинутары. Онда кинутары Нурбаттан Николай Абоев. Яра волоттар иккен лигедер аксаныргар балларыта икки көрүнкөнүктөн билим болана мие бу бехес курукка таккан көйбүттара улак бала хенетин тупсарыяктак. Офсайт түмүк агытына. Он волоттар тан билген билинен туран көйгө улак жылдыра эсулатта. Блин, бежит группа Б группа, алта волан калбуттар. Монтан, бу бежит группа литен, ушел халыста. Да, ок. Доктор. Тимофей Башуков. Капсагай. Он оттан капсагайра болуды. Ошадан спорт бары көрүнгөр. Каракейндик эшейлик таккалар. Оңгонан барыптан билген болуптанда настройдыра. Бу манчарыга командаларын чейин көмүшкөн көшөт берери. Каракейндик эшейлерге бу комто баттар. Оңгонан деген ойнуктун кениктен Игорь Филиппов бээтин интервью беретен турарды. Кихи итинни караке яче йыллагына бэте туспа методика бар диен олох умнан туран, өрүгүн умнан туран. Бок бар санаган бу күрөк тахигер уктакына будан шөйдүк. Күрөк тахиган диен онтук кеме мия кеме фейбер шоп. Ол тылдары мия үйдан кабы пулокта онтук орогот. Ханды көрөтүгөр болкон бата гонети кыйыны тиста Тимофей Башаков. Сунтар. Тимофей Башаков. Сунтарлуа. Эгерлалла. Тимофей Башаков бала етин тупсара нерер. Кине икки көрүн кениттен. Үч мес тагас бите. Билим бола бу. Беш курууга ахан алтыс курукка тагыста. Былгы республика чемпиона Тимофей Большаков, Унтар. Это коран кеби. Аполуга, Йокунуктан, Айсен Элисеев, Якутский коран. Селамкерлер, Андрей Семенов, Яра, блин, балагана, кылмундуктан, томпаттон, Давыд Дмитриев, уна, кёкмундуктан, жокускайттан, Айсен Элисеев. Яра, волоттар, тустулуна сагалатылар. Кёкмундуктан, Айсен Элисеев, жокускай корат. Оттан Айсен Элисеев. Икки көрүн кениттен эми бир лидердер Аксаныр Эркилер. Ондуктан тустайдер Айсен Элисеев. Рагай өтүндүгүн тутум эркил кыраган кыйлага. Кени бэхага Айсен Элисеев тутум эркилигер. Алты он төрт. Түгүл эркиет. Бастык эместин бута. Асан Динолга. Анан усай түмүккө билген. Айсен Элисеев тухатыгар. 5-6 местелерге хэр. Эра тустубут. Эчет кахтыка хэр. Олоттар. Биркем, камтан айдаллар. Ана Өз месте хэппесіңе, өсі берілінде қатын ұңыруға. Тауыстарын, оқ, тұл қалу! Опа, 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 опа! Айсен Элисеев, Айсен Элисеев, иткен оласан, нол икі қысандан қиын әр, Айсен Элисеев, көпіскен қиын әр. Түмігер Айсен Элисеев, икі сәчкі отын ұлда, оны иткен оласандан қиын әр. Тәбіліген Айсен Элисеевка, Бир ше камсаны нада. Мочогуна кирекее такыкта. Огуна мата капсагай болду. Айсен Элисеев тухатыгар. Бир сыгыны оңордун даганы
беда. Спокойно! Красный не борется. Айсен Алексеев, всегда сегодня... Айсен Алексеев... Дмитрий Лев, да? Айсен Алексеев, кто это? Нолик Ахсан. Тустулар. Кондук. Үлестейте болла. Оба! Оба! Арида! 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 Давыд Дмитриев, атака кирам баран. Хиде тупакка. Атон хиде тупакка олы да. Айсен Ильсеп, бәтолух. Бұл әйнені сен ол еққон. Кодан қалла, ендігінен Давыд Дмитриев үлетінен көбері тарияны құттырды. Айсен Ильсеп, бе ұрас көйіне дейін халғы 600 күрі қатағысты. Я блин, хотел ангел корюкпит. Хамсаны хотя бы обидел. Больше интересней. Николай Мазанов. Полагай не увидишь канул да. Артём Варданян. Я открыл мануктан Андрей Семенов. Линей. Дети кот дюгит-то. Олох, атакаттан қарбары қоттыран кебеген баран, инерсиетінен баран көбері тарияймышты. Давид Дмитриев, я күйгіла қыдық қоттыру болды. Ерай хиндігітер Минеттен Андрей Шуменаптағысты, онына кенутары Амматтан Леонид Пилипов. Ерай маған Леонид Пилипов, олох, қыты кейсіге, ұтырғыта бұрақсыға қоттыр бұта, жауы қапсығай болды. Онына қоптыру қоғып, Білім болайды, Леонид Пилипов әбіхәт, халғы 600 күрігі тақырды бұланыныр. Хоқ, атағаттан ұлла, Леонид, я оны ұрас көйіне етісті. Оны олы сәрелі ақтын еққа 600 күрігі тағысты. Леонид Пилипов, амалуа. Тарабе еққа, әтті 10 келі ақтарғылы 5 күріг бөт бүтті. Демектенне, білген 60 группка. 5 группка ұғырлалар. Бұл финалылар бұл ұқтақтыр. Николай Бататан аптатта. Бәрі, Артем Бартанян. Хәтті оң келіктен үйе, әр дөнірге, 5 групп. Елуш интересіне. Бәрі, қасылағаны көрі қайынырі. О, Леонид Пилипов. Леонид Пилипов атақтан ұлладаған аттан. Үкшігер, қоттар ашыты оға. Көріғыт, хембеттен ұсқолағанден көңіл түсті ұсқолықтың астаға де. Онтықыта хембер базывай түстіңі берен бұ көріғыт қайта құлдық пасешкалар. Бір әмі 5 балға бірақты. Ярай хендігі тігер ғыл мұндықтан тағысты Николай Матананы татта көк мұндықтан Артем Барданян нам. Ярай 5 күрік. Ол үшін тірегіне қапсығылыры көрінер әбіт. Табылен ғамы күшке басырды бұққалын әрелдер. Онан тұстылар бұт. Олыс, қапсығылар бұт, олыс, қытыр қаялдар. Сақыр республиканың спортын бастыра, Артем Бартанян. Бәлімденеділер, Антон, Николай Матанановқа бейлі петін әйден, кені білім, бұ, әтті оңтан өйе яғанна. Бұл тұрдарға бастығы местеға әр, ікі көрін түмігінен онын, бұл қапсайығыр, үш еркейдегіна балайынтын лаппа тұптарар. Артем Барданян, Артем Барданянға сұл сұрық дейін.
лидеттан қалбат түп отырды білген тоқ бар қата болын көрдірен нады. Дәрекен ұлықтеттен білі тұрын дүгін ойын ұтығар, араса националіне мұны көбірге көріқтері кел бақта қапсаға деспік болықтақтар, білселілер, оның түйті бәбәдің шөйді білсел болынлар, кәтехәлілер. Бір сүйі бұл көріқтеріге ұлықаны бұхар Тан Николай Матананов, коронки бегин. И кто еще он сел тяглах, вехе блюгает лбет, манчаран юлорен, бо на цена не много бория, кайлага болар. Онон блинге, тюгенге, бо на цена не много бория, кайлага Николай Матананов. И не тиес, туста хиддар, кахл мунукта. Тан блин туран бо, курахте хибет бедигестяка. Беш күн ұтылдар, онын бүгін ұттан үш күннағы программа. Үші хасын өйін кесе тақтыр, мұнығы бұрыстар бұд. Хасын мастарды ғыты өйін сүйлі. Ол кәніттен бігі жүлді білес манчаран юларын сақы мұнығы бұры етігір аңа қиылақ атын білек бет. Онтын ол үндіне Николай Матанан ап. Білінгіті манчары бағылай чемпион. Кайлах, иду катан, чуга хайдер. Та Николай Матанана бир чугай, тору тайген, кини, бу бес көрінге. Онтан дыгын ойну туар сетті көрінге барасыгар. Эре дяхсы көрдірюлах, кини лох, қандык бағар көрінгер барасыгар. Бирден кирсер. Ол түмігер ти моногобориага үддік месте атаққар. Онтан Артем Барданян. Бо дегенә Ньютон бир билген аның вакытына якка. Батыр булар. Моны тәкине кандай ба курыкта һеге келлегене, Артем Бартынян кандай ба курыкта һеге келлегене. Ул сытыл катар, ул курыкта һине бу бихи билген бу бәдигәстә якка бар кракый. Универсальный стадион нәйтәлә турыр, сахамны гобәлә күрәктә һине мие бир кергелә булар. О, кере, кере! Атақтан лаңызды бұд Николай Матананов. Ол күнімен Артем Барданян бәкке көмішкенне. 30 секунда қалла. 30 секунда қалла дейін болла. 30 секунда қалла. Дере олты бістелдері бәд. Дере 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 Артем сұлды құтып болын ең оны бейтемне. Николай дере үші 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 қайдылар. Дере бұрақсы келді. Деманда Николай Матананов. Ендеке. Бәкке жөйдің бұрған әті. Бір бал, Николай Матананов. Бір, екіге. Артем Барданян. Туатыгар. Николай Матананов атакалы. Бір, Николай Матананов. Бәті, олық таптан тұттыр. Бұрыемінің ұртты. Оғыман Бремени, вон на... Татустар. Николай Матанана присоединила. Челес Бурахта. Челес Бурахта. Видено, Курахта. Видено, Худиала Курахта. Белевнелер. Алексей Протедьякана Топпо. Егор Филиппов. Николай Матанана бу... Бейл Кадыгин, но кольпит пит. Не устану, не гавишин, то что он был. Бурахсига. Кини Кайлах так круто. Бу мандык бұрақсыға тұтуға көрігітті. Николай Матанов ұлыс бәтін қадары әрілі әттік тұттар. Бұ. Еті. Бұрақта. Оған маттан көптік өсті бәт. Кен бастықы маты тарип бітін. Түхуяла бәтірі бұхар ектіра. Бірі реттіп кейі бәлі еттен түсіп. Николай Матанов үтіндік қолмықтығын бұрақсыға ұлыс үшіведдік бәтін тұттар. Бұл бірде естаққа білген ұтылда тұрар манчаран юларығар мағын үйіз құрыққа бұқылағаты. Әме, үрде шөйдік еннік аққуаттан баран атағынан саян сұлдыран тұрар ұтылға әтшеттін. Оның Николай Матананы бұқыры бүт. Білген тұн күріқті ебіт лидера
манна кайдагана балагитын лапатып сырыктак бу болоктан которода түгөнүгө никламатан анап пока көдүрүтө шүгэй ике көрүнгө мастарды хетигар онна шүгүгө кини бәтин көдүрдөгөнө манчаро ньютон ике тенче уахетте аллаха кайтын катылган төт яра барда катылаган катылаган барда окей спортсмендер бут икен бу бракта эге сүрттө сөйтүк яна бир атын аракуртан кынна төнүклай матанана бәтин камсаны ита ита капсагай дүгөн ньютон онна мунго бурия капсагай дүн көддөккө николай матанов кайдагына көйөн баран ичинде уромны ичинде капсанып турат жана николай матанов кайдаген болла жоона жа улук надалах кыйыны хурудда 60 круг катагаста жа алексей протодиаконов бүгүнгө пока ийтен туштаа николай матанов 60 круг катагаста Бәлеменәрләр. Яна билеген 5 курукка уаттар. Максим Архипов, Карякин Алексей. Кыгыл мунлуктан бу кымта Алексей Протяканов тагыста томпо. Кини утары Аңалыстан Егор Филиппов. Бу курукка Павел Дружана Пехускай кыннаммыт. Сакырыш мөлкәтен спорттан тагыстыра. Егор Филиппов. Маган. Төтүш курукка кайда курдук? Конта приёмга кийген. Сулан түспүрүн көрбөппүт. Быйылкы манчары. Ой Ньютон, мына говористар күрөктө ийлерин бир. Оло Крыгыбай түгөне болуп та. Билим болаттан Алексей Протодиакона жакына. Онна Егор Филиппов түспүрүн көрөбүт. Сүлбө Ирис манчары ойнуларын үч Якалламыт олох, үчө бабылла. Артапыт тохтоото. Күн суук кырки булутта ол гана баран каллар сыттык улуттан бу төл түген үдө шүгөй наада күчтөн болбасар түлкен төл түген көбөр бүтөн курдан туштуктар бут олох капсыйга шүгөй болла улата калтырыйбап болулар кела Егор Филиппов Kalau sistem agak terbuat tak, atau kita minta. Jadi kita kat rumah tak ada, ada apa? Jadi cuma kan. Igor Filipov kau yang tak setuju lah. Cuma kan. Jom lah terja. Jangan terus ini tetap dia. Kau tak nino. Igor Filipov, sangat semua. Mana tan Igor Filipov kau yang altus kuruk kata kesta. Ya Igor, Igor Filipov, Igor Filipov. Erlallar best kuruknya, walat ter, berdua. Бес группа волонтерка килебит. Алексей Каракин, Агату Хамарда. Б группа. Бәлеменәрләр, Роман Турин. Бәлі қатылағаны көрек қайдара. Бартак Попов. Ол шөйді қатаққа кейдер. Егор Филиппов. Барын тоңыны білелілер. Ол күнаман, ікіні барсын білелілер. Отырлаға айтшылара. Ол күнаман, Егор Филиппов. Хим бір, күректе хиттен күректе хиттен күректе хиттен күректе хиттен күректе хиттен Кал мунуктан Максим Архипов. Намылуундагы. Эрэ. Билген кыл мунуктан намтан Максим Архипов. Туштатагыстар. Бу арысыга бедилер. Уна кыл мунуктан агатуктан Алексей Карякин. Эрэ оголор тагыстылар. Оголорго билген 5 группка 6 гол калбыт. Бу бу группа. Финал бутта биллер. Финал бутта ике гол. Ок, сикте хей барта. Максим Архипов. Максим Архипов. Нам. Кейде дисте. Тата мартын бу берети бит Максим Архипов. Роман бир болон деп бушка корот. Николай Яхнапка, онна күрө бериш тапка. Жарактанар болот. Көбөрдө да болон. Максим Илюхин. Бутмер жерге да болон. Атакан жүтүгөр да болон. Олуш. Кокко. Уна хайтара сыйланмыт соругун толур толур. Жара билим болгона катылаганы көрөк бүт көрүл. Ксабат төлөгөнү кадыр шитон болду батан кындык. Ксабакка бала хенени шөйтө кысаналам мати. Халкы көрдүгүт. Ике халкы эшке баттан. Көбөрү буллакта. Турлахачтын
Тагырлалар. Арман прибылыгыны пускай порат Кылмынтан. Тара билген Кылмынтан пускайтан. Кытайдер Арман прибылык. Онна Кылмынтан усалдатан Спартак попал. Не болтыр. Бес круг. Бесте тустан олыс. Олыс интересный капсыгылары. Капсаныгылары көттөрдүлөр. Роман прибылых. Түркетәһен деген Аллахың орын көртті, тебенді көртті. Чымысынан қапсағай арас бі құндыйд. Бәді жөйдік түркетәһен орын ұста ұғынан баран қыратық табылы бата. Та Спартак боп болып. Еуылық сүрді. Спартак боп болып қайдыра бәді. Бәске оғыз. Әрілден. Бұрылан. Тұстар. Вот это Роман прибылых. Кирен Бендагана. Спартак Попов. Тугорон Урончек. Мене-мене бусар. Нера Волоттар. Атаматан Алла, ну Спартак Попов атаклыр. Нера Колепы бред. О, манна. Николай Матанан толор оккан төхөрөйбүт а. Андык ситуация ровно Дулстан Нагивичинунда Николай Матанан тустууларга деген ойнуту бар. Жанаки ушу бурактайы. Ол гаман түгүн эле таппата. Кии барса Николай Матанан потак болду. Анан кыйыны Спартак Попов кетишти. Спартак Попов осалдан ресивителе. Яра бүлек катыглаганы көрөк бит. Ибраган көп да, диңе, Роман прибылык. Максим Илюхин. Корнолу он басын командада. Атлет Канаев, Эймекан. Күш каразык тейбет. Мунаттан жарек тағаны. Итағас болу. Көрін көрін ти. Себен көп да, ди. Сетон киләді, тағынан. Оғынан маран атағынан кете күрелі әбәті. Айсен Элисеев. Яра волоттар, тәдә хаттадандар, аттан. Каналлар төһәрбәттәр, Роман Прибылых. Камай баккало, берек кетәдәгәстә. Я билгән баллагына. Кылмынуктан Максим Илюхин, Горный, Басли командата. Онна күек мынуктан Өмекәнтен, Андрей Каная. Тустата тагыстылар. Яра Билнән торонтан мана бәдигәстә ка. Максим Илюхинга барыга жаллар. Төһөдөгөнөттөн бу үлттөн олорун көрбөсөлөр дагыны эмпирен жугастан ыылдан каатан бирдигиште улуктоктору бүтүн орнулугун улуктоктору Максимга жаллар булуктактар. Онтон Максим ону чүстүрдүр күрдүк. Я хайыр. Достуттара 1 минуте болла. Достуттара 1 минуте болла. Болуттар 3 минуте тутталла. Андрей Канаев. Хандандар 4 минуте тутталла болуттарына болуттар 3 минуте тутталла. Билем бер центрга. О. Эй, второй. Андрей Канаев атактанылла. Оп, оп, оп. Ыксама. Яра хо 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 хо. Хо хо. Очко деп болла. Яра очко сибиш токка дитта. Сибишток кандидат 1-0 га. Яра бекке көмүшкөн да. Максим Илюхин. Атагаттан латтан баран. Достуттара балтыра минуте болла. Аксан 12 га. Эп мунуттан тустайдыр. Андрей Канаев. Андрей Канаев. Бул атакка. Бекке кийлере бит. Эки. Эми кийлен көрдө. Ок яра. Жа. Эркин, туту болла. Яна системе ба дао кой. Яна шешок. Яна тустулар. Яна тустулар. Яна тустулар. Яна ок. Системе ба да, системе ба да. Яна Максим Илюхин. Яна хала манна. Бәрді дәсті ақтан дейдері қағылыра хейді ақпырдық. Олар кәргеттен. Көйіне дәсті көріне басқа қамандықта. Максим Илюхин. Яна ол системе. Ол атай алтыз колум бүтүн корнолуга гачаларын чүстүрдүр курдук. Ол кайда курдук? Анда алтыз курук катагаста. Айсен Элисеев депускай кора. Бу корен. Анда кайбы тара үч местеген
Я говорю его. Максим Лихин, верите. Это он килядлы, Эрдённа, Кылмундуктан, Куртартан, Тимофей Бершуков. Тустар, он на Лёхмундуктан килютарей Дюкускайтан Айсен Элисеев. Кукурука Леонид Пилипап, меня надо бить. Айсен Элисеев, атақтата! Айсен Элисеев, атақтата! Ааааа! Тимофей Бершуков! Атақтатан маран, ол үші өйттік. Утарға бұған орын. Деп көре қайнара, сейлі үші өйттік. Бо. Да, это манна көрдіққа, Тимофей Большаков. Бәрінелер, сеттіңіздер, көрдің көрдің яна бұғыстыр. Николай Матанна анап. Бо, олық. Бо, көрдің өт. Раз киялар, Тимофей Большаков. Кыйны, Тимофей Большаков беттілер, онна Тимофей Большаков әттіс күрікка. Үйіз местеген. Таққан, үйіз местені бұйтайға Леонид Пилипабығытта кет сияқтыра. Дәбілейін бе еқаны, әтті онтан таққа келелек. Батырда бұл таққалар. Кыл мұнықтан етегік орағыт, байбал дұрызе анап. Алтыз группа, сәтті өнтінек, бияннақтарға ұңырындалар бұл группаға. Білейін, төбәлемнен тұрар. Байбал дұрызе анап, кыл мұнықтан, оны кену тұрыда қыға тататтан Николай Матанан ап. Бұл группа Егор Филиппап ғынненар, онына кені үш местені бүддегіға бұл пара кыйыл аңғытта кесеға. Ахам мұны көбір етер бұл олаттар үккен қапсаға айтылдыра. Қағам бағар күріқтегі кергелі болар, оған бұл бейлес манчары өнеуті бар. Әмие бейеттен үтебет, жүгі интересіней, күті тұсту болу ел. Сақыр республикатын... Дәрі, бүлген, Севисток барта тұстуы сағаланына. 4 минута. Сақыр республикатын спортын мастары. Николай Матанана, Таттылуа, Леопонутта. Бір кетке Егор Филиппап сенгенар. Болаттаттан. Бұл кебе бастан кетті, Егор Филиппап ғытта. Қапсағай дабыт болынлар. Өз кесіні бұжайын. Білселілер. Оның білеттен шүрін сығылдыра. Бәдірін үш бұлдар өркендері де болы. Олыбор тұтыстықтарына араға Николай Матананап бұл-бұл-бұл-манды тұтыстықтарына Николай Матананапқа ұрды қоғыз болу. Бұлттан манды дистанция тұтыстықтарына байбал дұрызиянап, бәтарей тұстықтың бұлуын сөп. Бұлын де бәдерін тұстықтың өркендері деген бұл бастық мүзіте болықта. Ақсан бейін ұлға байын дұрызиянап, жекускен қорын самандады Дәрі 1-0 Павел Дұрзиянап ген болды. Таны ұпытта Николай Матананап. 0-0-2 Ақсаны құттырын еген көйпіт түгін әліпек. Бұлан кене олыс қолып көп. Бұл білген тәу олықтыр күріқті әйдер. Мини стадионлара, универсалды стадионлара. Бұйыл үлді әшөйдік оңы ұлылан бірдерісті әкейінігер үлесін сағаларда. Таны манталла бұл үйбе бейлес манчарын үлтәрі түміктен нағана білден тұрын манна бірдерісті әдер оғылыру, әдер чаттыра келен. Бұл көл оғы тұтуған спортынан еріктің әқтіреген
бәрін әбет. Онатан бұл маңық үлі үйтілдері осайынан правительство түттен министерство спортта үлетін қайсықатынан үддәқ тақсылақ болу егер. Кейі өрер әлі. Ера олса тұтыстылар. Ок, қолқы үйтен бітті. Тәрі көрді бітті, Николай Мәтан алып, тұтыстылдағынан қайдары бәті. Олы хендені көрді бітінен барар. 2 минуты аға оқсығыт. Білінгіті маңынтан 1-0 әті. Ақсамыт. Ера қолы Николай Мәтан айымен тұтты. Тұтуғы болды. Байбал дұрызе анап. Мұнар қанай көлі, үлі, үлі. Өнна, өнна. Лақы біттара, Игор Филипповтың өзейін местені бұдды ғойға. Тұтан Николай Мәтан анап білген бұл офсайт түмікке бастан егер. Онан кенеттен білден тұрам балы финалға тағыстағына балы әйнетті олыс тұпсар. Баруа алтта штрафной школаға бит, Николай Мәтан анап. Онан ок, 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 қала. Белбау. Очко Байбал Дружановка где был. Байбал Дружановка, Оксан 2-1. 2-1 Байбал Дружанов, и никогда кабут. Дерек, хоть ты видел, 1 минута кабут. 1 минута Кимьяхара, Олус Кулгас, Кимьяхара Олус Гумболас. Олус Абутвер, Араха, Наха түрген өңіктік ағыры болу. Емі тұтығы болла, тұтығы болла, жәрі Николай Мәтан анап бәтін қапсыз еркелдерін әрір. Атын сөмінде қалла. Өте көріғыт, байбал дүрі анап айнынар, отар. Неме тұтығы болла. Тар! Тұтығы болла, опақ, оқ! Аны білейін екі кеге болды. Екі кеге болды. Ера балығынен Николай-Николай Матана Аптуатырын болды. Аны байбал дұрызия анапайын дедірер. Дебі қапсағай. Қапсағай деп көрді үтті. Ок, Николай Матана олық тағыр баббат. Онына көйіне дейтті. Николай Матана анап. Да, он на месте хин кирсиге Егор Филипповтын кирсиахтыры. Көрін кебе, Николай Матанана. Ялус опыттақ. Батыр маған әтен арбытымды. Кені төхедағыны 0-2 саңынан көйінестер. Әлбақ түгенге көйен тұрар, түмігер. Білігін дағыны маған 0-1 ақсағына құттырынен олық қолқыты. Үстер дағыны 3 минута бар дейін тұстутын, бәтін тұстутын көрді әбіті. Оны тәте көрдіден 3-2 ақсағынан көйені дейді. Дәте, енді тұсту әлбақ сыра, әлбақ жарек. Оны тұн әлбақ дүгін өнютын күріктен аспыт, опыт түмігі болар болдыға. Максим Архипов, нам Спартак Попов Усалда. Білеген 6 группа, Б группаға. Оғыларға. Оғыларға. Намтан Максим Архипов таққа, күйіл мұндықтан, күйіл мұндықтан Усалдантан. Спартак Попов. Бұ группа орны басы қамандықтан Максим Илюқын күнямыт, онына бұға үйіз местеген кейсеға. Дәрі Максим Илюқынға Херебей барақсан қыратык мүшік күмміт, онан ол үйіз местені бүдді қақта. Тамбы кейсегеніктен бігі финалінай қапсығылар бұтыр керек біт. Оннор же бастықы 2-3 месті кейсілер болуқтара. Дәрі хендігітер күл мұндықтан Максим Архипов, күл сортиктақ, онына күйок мұндықтан Усалдантан Спартак Попов. Не олақтар тұстылығын сағыла атылар. Оя, қана! Спартак Попов адағын беремісті де. Дәрі қайыр онына білген. О, қана, көмішкене құтып болла! Көмішкене құтып болла! Ох, көмішкенде да, Спартак Попов, олысын ерің қаны. Бұл әйеттен тағысты де, үріттен.
И вот молодец. Я говорю, хам был гиня кирате. Спартак Попов. Бирочку. Бирбал Максим Архипапка. А то бу. Мартан бас. Бешта тут стан Максим Архипап. Олус. Двух чека юби. Иксабас, колку. Уна. Сюда вох. Тут стуны кадры ходим то. У нас те кадры. А так там ламан. Котранки бисте. Там багар Спартак Попов. Мы кадры хари. Берем кадук. Оп, хана. Спартак Попов. Бедь шедик. Утрал багоран. Посечкали ста. Вон и бирочка унула. Я вот так вот. Весь вместе хин. Будь яга. Тусталла. Дера Ока! Максим Ула! Дера! Максим Архипа! Максим Архипа! Ох, бете! Матан китам под дохпа! Улах худе шудик! Хыналан тустал! Мене! Улахан! Эльба хамсан инон рбат! Улгана манан хамсан нагана! Иде! Тахылах! Уна кыйга галар хамсан инлары! Тутал! Дера уна! Весь вместе хин! Горный басы командатын кытта Максим Илюхыны кытта кисега. Эгрыллалар! Эттис крупка! Сетте он килерлы яндахтарга! Бұд группага! Үйс местеген! Үйс местені бұл жатақ сақтыра! Кылмынуқтан Леонид Филиппов! Амбалуға! Эх, мұнықтан Тимофей Большаков, Сонтар Луа. Бұ, сеттон килянды яғында. Яра, сеттон килянды. Үш местені... Финалны, қапсығылар көт, ағалың нақтыра отыру. Білеген, тан, үш местеген, сеттон килянды, кесектері Леонид Филиппов, онна Тимофей Большаков. Кылмынуттан ите тағыста амматтан Леонид Филиппов бұхи көрігіт экранғытығар Леонид Филиппов кенут ары олағына кылмынуттан таққыға ол таққа көбіріттен түйілгені көрдігер Тимофей Большаков Кунтар Лері кендіғыны хақа мұның көбіретін үлдіғ ұпыттақ Батып дара. Дара, кисиби сағланна. Көйбіт үш месте, қоттырбіт түрдіш месте. Оттан білден тұрған, бұл мәннің мұны көбірияға бір үшкө әлбағы бұхарар. Ол ехін, олақтар жа білген туап бардарынан, түхілге туап берерінен тұсталлар. Ән едер қылғынлықтан. Екі дәйінші сүйілдіңіз. Филиппов, деген ойнытын кайылаға. Онтан Тимофей Большаков, бұйылғы республика чемпиона. Именно бұ хақамыны көбөлетін сәтті оң келі ақтыргылды. Онан жа ікі фаворит таққан көн көрсі әдер. Тұсты бұттыра 3-10 минута болла. 33 күнде болла. 3-10 минута қалды. Баға 1-0 Леонид Филиппов тұғатығар. Yenice Okkana! Yine Leonid Filipov! Ya Leonid Filipov! Gelinlik erilen Brasilya Leonid Filipov oluşturken eline takkan ütüler var bulaşı hayatçı. Ondurdu nimi katılığa ta. Onlar Timofey Borsikova bastıkından köveri bunlar da. Onlar bu körünge yüz başı otağın mesleğine alırlar. Оттан Тимофей Большаков түрдіш болла, оннаттан опсы дүмікке Тимофей Большаков пақа үш ер. Онын балығынетін еме ұлғандығы үкті бата. Үш көрін түмігінен бір фаворит, бір лидер бұғытынан хасын бейкініне көрі өк бүт. Көверге 8 құрыпқа ұнырылар, ұнырыларлар. Максим Лехен Горнал оғын бастырыне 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 Бұл повторы көребет, повторы көребет, көрді бітті. Леонид Филиппов, қайда көдерілден
кайрат. Дегану нютугар Леонид Филиппап Эльбах утрала хачтан манны кэрэллян кэйбутын бихи Эльбахта кор бэппит. Онан бурахсига вас дэ Леонид Филиппап олох Эльбахта эрэллян вихат аккабут бодор болар. Дэра билиген оголорго үйш местэхэн ти. Кыл мундуктан Максим Илюхин таккар горнай басты хамандатын. Батыра кену тарэ боллагана намтан Максим Архипап. Немен тирехине кишини көрөктөк бит. Дүргөн агыстык спортсмендерди таарыбыт. Жана Максим Илюхин тагыста. О, я билим бир дештакка төрө жондор. Олоктоктор Максимге келдилер. Магын полуфиналга дүргөн агыстык тустан кайбытыгар бирэме желеттен ыгылар кагылар хилдер курдук ате. Команда представителдери. Декорон кебет Максим Илюхин. Кенет тура сачта Максим Архипа. Вовтыр икен Максимдер эбит. Максим Илюхин, горный лоу басканы верде командада. Яда, бет шуэдик. Көрістілер икен сауна тустығы сағланна. Кем кайбыт? Боролды медал қайынан болар. Манда кайбыттара. Даттан медалды бит олы шуэдер. Бұл шуэдер, бұл шуэдер медалдер. Бұл күнді олықтауқтыр. Кейхай ағыстастан церемония награждения болар. Ол онна жоба медальдары келен. Бағыт иле қарақатына көре құтып жат. Яра, тұсту барда. Дема, Максим Ахива қадыра. Бет өмер. Ол күні дәрі Максим! Илюхин ұлына атақтады! Ес! Максим Илюхин! Қана, Максим Илюхин, Максим Илюхин. Бақтан ұйамыз қайдықта. Максим Ахива қ Илитин катакта, кыл пәбәскәлә илитин катаган Максим Илюхин. Кыйны тиен дәра. Орны басты хаманда сыгар бронза медаль алганла. Капсагай программа тигар. Капсагай күстүгә. Тотаны. Моны та Максим Илюхин опты. Тибикә конечно билен туран ари юһәр дистә такка оныттан хастыны юн. Мастар да итегә сүрүтүгәр. Шөйтек этәнгә киристагана местәһен кисәр кыктанна. Декорам бәбет. Катлаганы. Хами, надо на камне, а так то нулла. Максим Илюхин. А там бы тугар, тугар, а так кабе рамбана кемшкенен. Кайта лавта, он это был. Финалка, весь место ин, бытяга. А так, а так он, там сайт на так нулла. Сулла, дети, коротта. Максим Ахрива бекке кемшкенен. Улла, а так он, бикен тебе не Кемігер там бұрған көтті дағыны бастықыннан көрсетінен көбірі бұлла. Дәнне тоқты мәкеуі хоқ бұ көрдіңіт. Дә білген көбірге тұсты тақсықтыра бұ сүйбі беріс манчар ойнытын. Насиональны мұна көбірияға. Дәра білген. Екі көрін түмігінен лидерден әр. Әтті он. Әтті он кейлеттен өхе. Өйяған нақтарға. Кыл мұндықтан тағыста Егор Филиппап. Таңалас мұнна күйек мұндықтан Николай Матананап татта. Егор Филиппаптан бәғанне, елдер әкінгенне күректе елдер кәнеліктен үш мейстаға әр. Онтан Николай Матананап әпітім көрдік бақа лидер. Оның де бұ екі лидер бұд күйен көрсөлді. Онтан кенден манна, кем бәкейден балы хейналарын сен бір үшітер бәттер еккен лидер ақсаныр келерлер. Пока бихи бу лидерлер тутуларын көрөбүт. Атан билет туран ким койбут? Балайы төшө туфтар боллага ди. 3 очко штрафной болар. Онто которбут спортсменге төт штрафной. Анала сонда таттылуун ар сарга турбут. 2 жылу спортсмендер көн көрсө айтылат. Бу болаттар деген оюучулар эмне кор бүппүт тустарларын? Анна Егор Филиппап. Атактан баран кайбыта. Онтан көрөбөт бүгүргө кайта болот деп ала кенде. Бу билинге тустуганда Николай Матананап эрилен бураксыга пока олок почти барларын кайталата. Онтан Егор Филиппап. Кайта көрдүк атака кирен баран посечка тебеспитен олок бар. Сен әрі көрті бет, тән Егорге білінет тұрады, құлысталақ бұл, ол күліман қапсағай. Оны бұл, хақа мұны көм өлетін бір кере түгенін біліқті әтілері, кеннер. Деу келсі кәдеттен финалына келсілер қаланыр тұры. Ерат ұстубыт,
алганар, олоптар лох хернеллер. Тон Игор билеп рехендер бола. Маған ұрыс жөйдік атақтан бұрын. Бұлды бұта, он тұқыда білеген дағанды өттен жетігер ағалик болдыған. Долбындықтан тұстайдар Игор Филипповка, Ақсан Бибиге. Игор Филипповка. Тұсты бұттыра болтыра минуты аста. Ақсан Бибиге болды. Ақсан Бибиге. Ток, қана. Николай Матананап, атақтан лығыстыды. Николай Матананап, атақалыр. Деген? Қоптыран ер, олин. Екі минуты қалды. Ақсан Бибиге. Игор Филипповка. Білені ме бәлірін, болатты тұстылырын көрдіңдер. Бұрағатты Николай Матананап, қайдара тұтуған бағарар. Тұстағына бағар. Тұрты бірақ сыйға. Әмие, қайлақ тақсығам төп, мұнықтан Николай Матананап көстілдір бағылайық. Әмескетчі байы Игору тұтан қабан қонлық үлестен бағылар, мұнықтан Игор ұлыс. Әрақты әқтің деққа, білеген. Қарекі дистанцияға тұтағайдар, Николай Матананапы. Тон Дигор, бу келин кемне атакка оба шөйдик килер бу бит. Оба шөйдик килер. Бити олаттарын турахачыларын камсатан. Кастрачыларын үтөрөн барат. Атакка оба бекке килер. Деген ойну түгөр албакта көл беппит аны. Өтө көл бит. О, жана, жана. Николай Матанана, я таптыр билем оңар. Оңарары. Аптанан баран тары. Ал башка түбөн тери бара түштү. Жана Қарсай көрүңөр. 100 бажатта мен сени. Я, онда Егор Филиппов 105 теңгеден Николай Матанановка 1-3 голдан 80 кубикке жугаан берди. Егор Филиппов таңалысы. Жана бияка 3 мештен кишилер бүттүлөр, түмүктөндүлөр. Егор Филиппов Қапсайга 3 мештеленди. Тоно бу көтөрү болгон ди. Муну говорияга бир күчтө оне барсыга бары спорт көрүндөргө болаттардан бир белемне тең белемне. Мына көрүн бу. Ити. Николай Матананап. Энди күчө батык кондуктан ман бурага оно Егор Филиппов. Жүрөм баран бәтө утары оккон. Ити көрүн утары оккон тери барган түшөттө. Үз көрүнмөт. Барыла кисилерин сагылыбыт. Окенеттен билимленендер Сетто Оңгалы, Диана Эрджандар, Леонид Никулин, Алексей Вараскай. Билинтен финаллар быт, үш қапсығы қалды. Бастан оғылы сағылылар финалы. Кылмынуктан кебейттен Артем Яқынап. Күйек мұндықтан Нюрбаттан Петр Давыдап. Олықтар бұл кешелері әрлі олық. Үшуей қапсығыны көрген дөрен келділер. Еткен дағыны қапсығай. Ол бастырын бәккен олылыр. Бетірді бәт кеге олықтар олық қапсығай. Ол бастырын бартын бағала бұт дейіл. Баға бейіға қолы бат. Деққа бәппет тұйыз. Ол күнім манде олықтар қапсығайы бағас. Тұстуыны бағылы біткен тұста айталары бұл қарақтарыттан көшті. Жәрі олықтар кейділер. Артем Дияқыныптан финалға дағысты. Сөнен кені балай еті бұл манына көйдіғына олық соқтақ. Артем. Той етерген... Икке көрін түмігінен кені іккіш мес тағас біте, әтті астропны үш қолақ. Ақсыны сағаланда... Оның үш... Артем Дияқынап... Көрін түмігінен Артем Дияқынап бастығы мес таға, лидер болуын кеп, көйдағына. Кер оның Артем Дияқынап көдек долғы үйті әлбағы ұлыған әбет бұдан. Оттан Петр Давыдап, Петр Давыдапы көр әбет, Петр Давыдап... Икке көрін кәнеттен... Бияқа... Ойны сөз қолақ, әме лидерлер Ақсанырғар бар әбет. Олықтар үккен балайынан баппа тұстар бұттар. Оның ғасыр үш көрін кәнеттен... Үккен... Қырата... Үш егер бар болғыр. Қалау!
Финал. Кыл мұнықтан Леонид Николин. Мома. Кыл мұнықтан Алексей Уварский. Кебайы. Декорогот. Кебайы Асколата. Капсуға Асколата. Уже 2 финалы. Оны қана. Бұрыға оппо Алексей Николин. Уварский. Хайда күтік бұтта, я? Ера оқыр үсті болайына кейінде. Я Леонид Николин. Қоттарам бізді. Я әтінде. Лохан Асколына аспадақ. Хала мен латарда. Я Ленин Николин Олох. О, Олох, Хапса, Ова! Я Олох. Ленин Николин, Мома! Он на сюрпе мирис Манчарон Юларен. Сакана Сенале Мона Говорит, Кыян Юскорнер. Букорнер, Мома Ларка, Мома Ларка, Кыян Алла. Кылком из медали. Ағатылан бен, Мома Ларе. Леонид Николин. Я Олох, Балагенеттен, Олохтен Дебетка. Балагенеттен Лапату Сарарлағаде. Ортуки места Адибита, он там лидер дикать в Ахтах. Он там икис бобот Алексей Варовский. Алексей Варовский. Икис места Нулла, он там опсай Тюмикке, Кине. Опсай, да. Он бирочку лагата. Он там лидер Ахсан Рыгал Улох, Кекке. Так вот нам, Агаделекан, Алексей Варовский. Кебеи. Икки группа, Оголорко, он на хеттон киллях Рыгалы, Кебеи. Икки представители. Лидер Ахсан Рыгал бит. Владимир Федоров. Да, блин, бияка, она. Сакарыстургадан. Кылмынуктан. Тагыстар. Юрпаттан Владимир Федоров. Онна Кылмынуктан. Кебейттен. Инекенки Колеса. Кала. Көйтек Кебейо. Капсуайс Колеса. Бүгін өрігі дүр күне бит. Құрын кебейін. Үш финалист. Үші яғын, үш финалист кебейіттен. Оныта инекенке көліса. Мағын Игор Филипповы бұрағыңыта. Күддік бұ... Мұнығы болуе қапсағайын әрі бір кәрі бәлетінен түгінінен әрі бол баққа. Бүтін Манчаро Ньютон. Олық қырығы бай түгінінен аты қоғып. Оттан бейік әті әбет инекенке көліса. Үшіне қамсаны ене, тұн бұл Владимир Федоров құрғатта. Өтеке маған құрдыға де, қайда құрды Кегор Филиппов сұлы бұтын, ол ехін бұл ұжы әрақатшиян бәйтін тұқ бар анаты қомынан тұрынан кейсәйдер. Ол құрын, қала, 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 жұт ола! Бағаны менлік, инекенде өлі сапқа, ол қарсы оқ, Кегор Филиппов атақтағы бұтын. Тартан, а ну Владимир Федоров, а так там баран.
Очколла была. Ты бегаешь. О, не буду. О, во, во, во. Кала. Бир очко. И не кинти, коли сапка не могла. Да, хана. И не кинти, коли сап. Она как гей. Бекка урар. Контур. Албаха. Дерек контур албаха. Иси, атакта там баран. Кенинен улок. Алпат. Албар ем берет. Кимер де кимер. Я сюда не пошел. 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 Я Я бы финал, это финал был, я бы Владимир Петров, так не, Мухаммед Кетеш, Манабакка, Кетебакка, то что тут кортур, он там не кинти колеса. Не блин, утар еще идти, утар об остальном раз. Бо, блин, нет, то что будет он кир кетать. Аксан, икки бирге, Кылмануттан тустайды. Дарай, икки бирге. Владимир Федоров. Туатыгар. Базы! Олда болар, некенки көлесап диалог. Бәтін тұстутынан қайда бағар бұра өнің ұруын сөбін. Олық, ме, ұтар олық, ұтар олық албастыр. Құрды өттеті, некенки көлесап. Кәндіңге кей жүгін бас, олық ұтар олық албастыр. Некенки көлесап, некенки әр. Дәрмекте, дәрмекте, гүрме! Гүрме, гүрме! Де бүгін қапсағайға көдік бі Капсайыз қолысын көрді бүт. Үш олла үйен финалға таққан. Біліңгіте бір көміс, бір үрін көміс бар. Әрге, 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 әрге. Мира оболлар, ұлты болылар Владимир Федоров, спор мастера. Спор мастера, спор мастера оллаға де. Бәтен ұйығын бәтен бұсықты отын көттіред. Бұ қапсағай қор көліңер чемпион үттің атынылда. Оны аттан оптай үнтімікке балайын етін ме лаппа ұстарар. Оттан екенкен көлісап. Иткес мәстен олан бұ кебәйе қапсағай тұстуды олыс үттің тағымға таққы бұтын көттірді. Дәрі онына табихи білген үттімік бүтінен бұ Николай Матанана, Егор Пилипап, Олох лидер болар, бо ракан уяхна. Дера коран кебе, Владимир Федоров. Биеттен публиген бүгі эфир бет бәндігістер Каракай универсиальный стадионтын етілдар. Бүгі эфир бет бейі спонсордар көмелерінен үмдәш өттік баратурар ол күрдік Якутский фонд недвижимости республикатайға ипотечная компания. Бігіге тоғыстық дия болан, дөні жолдақ оңыр бұд. Күрдік дебістақ еті Якутский фонд недвижимости үлелер. Мәнтағынан көлмі компания, әйге әрелдәқ партнер көт, онна доғыр көт. Чехахайственный кредитно-потребительский кооператив. Алмаз кредит сервис. Джон Олоун Сайдитигар Комелехер. Эхиги Эрелдах Доргут. Саюри, Тегуриксу, Тепелисия комплекса, Кюбе Бирис Манчара Унюларен спонсора. Кайлах Саюри Тан Сагалана. Саюри, Тегуриксу, Сибехи Оруттах Астах. Он оттан бирими спонсор бит. Босқа юлинна симах ылыққы шепті. Бухырдек. Бары, Золотник ювелирный золотник ювелирный салоннардан кызыл көмеш, үрін көмеш семәктері. Саңа ұқыққа олар тұяққа сөбіптен кенілер білдірелдер. Дәрі, күнді көрәтшілер, бүгін қапсағай программауыт түміктеніне олаттар тұғынылар, ол құрдығыттан чемпион үрдігі атын
Улахан уяхынга Владимир Федоров кайтынан түмкәтебет. Блинтан күрәктә һибетен халкы көчәләр унда яктанлар. Кыркытта сакал яктара, менә Албас Карата җиңге алтын биге. Бу эфир битен бу бердигәстә Кыра универсальный стадионтан түмктүр биреме үткәнлә. Ие биһинең итә маңын сасыр да тогыш частан бигә булып күтәр мактанабыз. Төһәдә генә ардак түһән кракет техникский токты бул боллар. Ие биһинең итә бигә булып күттән би үрәбет. Онны хитне хасын эмие бу стадионга күтәбет. Ие канан эфиргә лөләтә бердигәстә яктан Мехмедовской Михута. Аны эскә фиргә кашы калды. Сидорова Елена Таттылуа.